Nyan Walid tanyoe. Ilikot nyang meuprek-prek lom, pak geuchik. Hai meunurot amal. Cit, pak geuchik pih saingan ngon Teungku Imum dua geuh. Ya kan? Ikot nyan meu-eu, meu-eu, keu tanyoe that. Tajam Pak Camat teuh. Nyang Pak Camat kiban, peue kiban Pak Camat, ben tanyong lé. Uroe tu um dak Pak Camat. Keu Pak Camat nyan, keu masa itu nyan ureueng jih, lôn na moto-moto dinas leupie jih, nyoe ka that-that gaya awak kah tu um jih. Mah na dinas ureueng nyoe Pak Camat bèk ka tanyong kutumbok, ngalak keupia kan. Peue dinas lôn lam padang masya. Na nyang jak ba surat Pak Camat, teuke, na teuke lé. Meunan lah paleng ureueng, kan, di itu di akhirat. Nyan meunan udeb tanyoe, maka dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat kepada geutanyoe. Nyang pertama, nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan, geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, nikmat rezeki dan bermacam-macam nikmat nyang laén. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, khususan kepada Rais Am, pimpinan dayah geutanyoe nyoe, Walid, beserta keluarga dan para dewan-dewan gurunya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Nyang bahasa lawét nyoe, meunyoe jameun ban takheun aneuk miet beuet. Watée kheun aneuk miet beuet nyan ka roh mandum. Ha, asai kon gurée mandum aneuk miet beuet. Atau bahasa ureueng beuet, talib talibah. Atau tulab tulabah. Karena lawét nyoe kana sikula lam dayah, maka tapakai bahasa baru, santriwan dan santriwatinya. Jadi santriwan, aneuk-aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe hana ijak lé, taboh nan alumni. Santriwati ureueng inong nyang mantong beuet bak dayah. Nyang hana jak beuet lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée yang lain sebagai pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Presiden Gampông nyoe, Bapak Geuchik, beserta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat unsur Muspika, Bapak Camat geutanyoe, Kapolsek, Danramil, dan kepada seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda beserta para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Mukim, yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh ureueng-ureueng syik lôn tuan, nyang agam nyang inong, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Dan yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe ulôn tuan ibarat ureuëng ba sira u laôt. Nyoe lagée ureuëng ba sira u laôt. Satu. Itu apa ya? Jadi malam nyoe lagée ureuëng ba sira u laôt, laôt cit ka masen, teuma taba sira lom, geuka ikhém laôt-laôt. Nyoe dak kilik bola, kilik bola ikeue Cristiano Ronaldo. Takot mupuluk lam gun droe. Satu. Ka? Satu. Artinya, malam nyoe dakwah lam dayah. Ya, lam dayah tadakwah keu jukuk gura. Atau takot roh meukheun hadis Nabi malam nyoe, "Al-kalamu huwa lafdzul murakkabu mufidu bil wad'i." Ya, roh matan Jarumiyah roh meukheun. Roh meukheun keu hadis nyoe, nyoe adak teukeudi salah-salah nyoe karena bak grogi. Hana payah. Hana payah. Hana peue. Inong tu. Jadi, malam nyoe, alhamdulillah, bunoe na geusampaikan lé ureuëng meulagu, pih na geukheun lagu teuntang narkoba. Alheuh nyan mungkin dak Bapak Danramil ini tu geusampaikan cit teuntang nyan, uroe nyoe Aceh teumasok dalam darurat narkoba. Bék lé na muphom narkoba nyan. Ilôn tuan pih hana muphom cit, bak hantom tapeugah sagai. Tapi nyang jelas narkoba nyan teutaboh makna narkoba narik kolor bapak. Jadi narkoba nyan ureuëng thot ileue yah. Ha, awak seumalée ureuëng chik, teuka idrop engka malée ureuëng chik teuh. Ha, jadi uroe nyoe, cara satu-satunya meunyoe lôn tuan kalon, hana cara laén untuk tapeuseulamat ureuëng bak narkoba. Han tu'oh peugah. Meusti tapeugah anggota Kapolsek, ureuëng Kapolsek idrop ureuëng narkoba, nyang piep narkoba, nyang ba narkoba, nyang piep ganja macam tu. Meusti idrop tanyoe, awak nyan pih na cit nyang model lagée nyan. Hai na cit nyang tapeuleumah takalon bak TV, anggota Kapolsek terlibat narkoba, meusti polisi na cit kan lam anggota nyan. Jadi untuk menyelamatkan nyan susah. Uroe nyoe idrop ipasoe lam peunjara. Ternyata watée itimeung lam peunjara pih nyan buet ih. Na keujadian, malah le that itimeung nyang lam peunjara. Na pernah keujadian ipeuleumah peunjara Medan. Watée ibongkar peunjara, rupanya lam peunjara dum ata nyan. Ci neubayang, ureuëng nyang di luwa isak lam peunjara gara-gara piep nyan. Ureuëng lam peunjara ipiep nyan, ho tasak meukon lam kubu baru cocok. Jadi cara uroe nyoe untuk menyelamatkan lôn kalon hana tuho pike lé sang-sang. Takheun bak sikula uroe nyoe lakée meuáh basa, na bak rumoh sikula pih ka keunong. Na aneuk miet tingkat SMP ka mulai keunong, bak rumoh sikula keunong. Alhamdulillah, ubé nyang ka tameulakée bak Allah ukeue bék. Nyang ka takalon-kalon uroe nyoe nyang na seulamat ureuëng cit bak dayah. Nyang peurtama, dayah nyoe cit menyelamatkan manusia untuk di akhirat. I donya nyang keu meunan cara. Maka uroe nyoe cara ngak seulamat aneuk geutanyoe bék itimeung narkoba u dayah tajok. Ci neukalon dubna seulamat ureuëng uroe nyoe peungaroh nyang paleng rayeuk ipiep sabu-sabu kareuna rukok lé phon. Kareuna ipiep rukok. Tapi gara-gara tajok bak dayah, maka ci neujak bak dayah-dayah rayeuk-rayeuk hana piep rukok. Ban tajak meutuléh ju bak dayah no smoking, no smoking ngon basa Inggréh dilarang meurokok bak dayah. Keucuali barô jeuet imeurukok watée ka glah tujoh. Glah tujoh ka tamat mahli buet nyan piep rukok. Meunyoe jih ka tamat mahli, masya Allah. Insya Allah ka teupeulara jih. Ka ituri haleue hareuem ka mantap. Ci neukalon bak dayah tanyoe nyoe malam nyoe, waled sendiri ka hék lôn peurati hana geupiep rukok. Dub waled hana geupiep rukok, ma aneuk miet ijeuet meurukok, lam mon geuseumpom. Ya kan? Maka seulamat. Gara-gara ituri rukok, ituri ganja, ituri ganja, ituri sabu-sabu. Maka jalan untuk seulamat jok bak dayah. Luar biasa uroe nyoe dayah. Sebenarnya tanyoe kureueng perhatian. Keberhasilan dayah uroe nyoe pemerintah sendiri harus diakui hebat that dayah. Pakon hebat dayah, kecuali memang tidak mau mengakui. Han tatem akui uroe nyoe, tapi yang pasti bahwa kelebihan dayah luar biasa. Pakon? Satu contoh kelebihan malam nyoe bak dayah Walid. Na rumoh sikula lam dayah, ya kan? Artinya rumoh sikula ék tatarek keunoe u dayah. Nyoe nyang luar biasa. Rumoh sikula nyoe baru tingkat puta Walid, SMP. Ka SMA Walid kalau? SMP, SMP, insya Allah ukeue akan tabangun di inoe bak teumpat nyoe akan geubangun lé Walid SMA. Bila peureulée kuliah, meunyoe sempat ka tamat kuliah. Meunyoe geupeugah lé Pak Daramil bunoe 6 thon, meusi 6 thon tinggai bak dayah, paleng kureueng mahli tamat ibeuet. Meunyoe kitab ka tamat mahli. Meunyoe tamat mahli ka seulamat ureuëng, insya Allah seulamat. Nyan, neukalon. Bila peureulée ukeue tapeugét SMA inoe, bila peureulée ukeue beuna kuliah lagée Samalanga. Maka luar biasa uroe nyoe rumoh sikula ka ék tahu keunoe lam dayah. Ukeue, bila peureulée nyoe luar biasa inoe di Pirak Timu nyoe akan tapeugét lam dayah nyoe, lam dayah nyoe akan tapeugét ka rumoh sikula bila peureulée. Kantô camat ilikot tapeugét. Kantô camat ilikot, Kapolsek ikeue, masya Allah. Ya. Ilong setuju that-that peugét nyan ku lam dayah, lam dayah. Bila peureulée kantô bupati lam dayah tapeugét. Meusi hana paih bupati, taikat ramé-ramé lam kulah tati. Jadi ureuëng ka terdidik. Ya, teukeudi jeuet keu anggota, anggota camat, meusi awak kantô camat, awak dayah mandum, awak ka paih mandum, insya Allah gét nanggroe keu. Meusi teukeudi na Kapolsek lam dayah, aura Kapolsek mandum sanggup baca doa, sanggup beuet mahli, masya Allah, gét donya. Bila peureulée bupati-bupati tapeugét lam dayah, nya meunan. Ilong lagée nyan setuju. Masya Allah, nyang keujeuet maka tapeugét nyoe. Keulebihan tanyoe bak dayah. Nyoe meunyoe kana keupeue bahasa jameun that, nyoe bahasa ureuëng Pirak Timu jameun, ureuëng tuha awai. Hai aneuk, geutanyong bak aneuk miet, keupeue tajak sikula aneuk? Keupeue tajak beuet? Ternyata jawabannya simple. Tajak sikula bék ipeungeut lé gob. Nya kan? Tajak sikula bék ipeungeut lé gob. Keupeue tajak beuet? Bék tapeungeut gob. Jadi meunyoe na sikula na beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, gob pih han tapeungeut lé geutanyoe. Pakon na sikula? Pakon uroe nyoe geutanyoe sabe-sabe ipeungeut lé gob? Karena ureuëng nyang peungeut nyan na sikula hana beuet. Na sikula hana beuet. Ureuëng meunyoe na sikula hana beuet, ci neueu beuh, ci neukalon. Bék ôk sagai cara teumeungeut. Meusi ikirém péng 50 juta. Ikirém péng u gampông 50 juta. Na ureuëng nyang mat péng nyan hana beuet, cara ci meucue keurak keu rak likot sagai cau cu. Kiban cara cue teungku pinah nol saboh. 50 juta tapinah nol saboh padum tinggai. 5 juta cukôp, 45 juta na meuho péng. Nyang keu nol saboh sagai tapinah. Meunyoe jeumot tu tapinah dua boh nol, 500 ribèe tinggai péng. Tuhan, meunyoe tinggai péng 500 ribèe, tinggai pinah limong sagai keu sapeue tan nol tinggai ujong. Ya. Maka beuna sikula, beuna beuet. Nyoe keuh tujuan Walid, nyoe program Walid, walaupun hana geupeugah bak lôn, tapi nyoe program Walid. Geupeugah rumoh sikula di dalam dayah supaya geutanyoe bék ipeungeut lé gob dan geutanyoe bék jeuet keu ureuëng peungeut gob. Meunyoe baroekon geutanyoe nyoe tapeugét dayah mantong, seubab pakon? Tapeugét dayah hana sikula, geutanyoe ipeungeut lé gob, tanyoe hana tapeungeut gob. Dari segi agama, tanyoe ipeungeut lé gob nyang dosa gob, gob dosa. Seubab ipeungeut tanyoe, tanyoe pahala, nyan gét. Tapi uroe nyoe bék lé meunan. Tanyoe bék tapeungeut gob dan gob bék ipeungeut tanyoe. Geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe seb ipeungeut lé gob. Maka ci neukalon ipeungeut geutanyoe. Péng Aceh uroe nyoe, nyoe lakée meuáh rot tapeugah ikeue muspika. Nyoe kutakot meuramah kèe-kèe droe. Ka jameun ka tadeungoe Aceh kaya, Aceh kaya, kôb kaya Aceh, masya Allah, ya kan? Aneuk-aneuk geutanyoe teuwoe sikula, iduek ateueh pipa, nangko ateueh pipa gas inan, iduek ateueh pipa, ikheun lagu kan. Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, pokok jih nanggroe peunulang Iskandar, nanggroe lôn kaya. Kaya, watée kaya nyan jih iduek ateueh pipa, ateueh pipa gas. Sang-sang gas nyan keulang rumoh jih ilée, padahai ho laén ijak. Hai, teunyata ureuëng tanyoe hana gas dum. Nyang gura gas yue punggong tanyoe tatoe geunteuk sagai teubiet. I rumoh ma habéh gas. Teungoh geumagun, ka lheueh maté kompor, habéh gas geumagun. Teuguwoe yah putah hana teupegun, habéh gas geumagun roh nyoe, geupike lé yah, ya buet habéh gas, peunoh meja rupanya sapeue tanam. Minyeuk tanyoe na, dumpeue na, nyang keu itanyoe ipeungeut lé gob. Ha, nyang jeumot-jeumot seumeungeut barokon, ék watée ipeungeut geutanyoe, masya Allah, watée janji geutanyoe, masya Allah. Watée jak siap, watée kampanye baik, jalan ini akan tak aspal. Tiba jaroe meunyoe keunong tanyoe meuhalin u likot. Nyoe keu meuh tapeugét, meuh ipeugah jalan meuh, rupanya ipreh tanoh mirah, ilée ié meuh. Teuta-eu anco jalan. Ya kan? Rupanya watée jok péng hideh ipeugah lé pemerintah, "Ini duit kau bikin jalan-jalan." Ya main-main keudroe. Hai, jalan-jalan. Jalan-jalan kaya main-main. Tong hana tamah JJS, jalan-jalan sore. Ipeungeut lé gob nyang keu uroe nyoe, nyoe nyang peunteng, ka geutanyoe bék lé, bék tapeungeut gob, gob bék ipeungeut lé tanyoe kiban cara. Maka jalan satu-satunya agama, maka jok aneuk miet bak dayah. Han maju tanyoe meunyoe hana jok bak dayah. Insya Allah Walid bunoe geupeugah, sampai péng thon hana geucok, Walid ureuëng kaya geupeugah. Kaya, rupanya beutôi. Beutôi, jok beubiet-biet. Tanyoe bék tanggong-tanggong beubiet-biet, ci jak beuet beubiet-biet. Lôn tuan, lôn tuan pribadi nyoe ka cerita, karena Walid ka cerita, ilôn pih kucerita cit. Ilôn manyak lôn kheun Teungku tinggai ngon mak lôn. Ayah lôn manyak kheun ka hana ayah, tinggai ngon mak lam gubok, lam gubok deurita tinggai. Rumoh meukama tan, sajan mak dudoe meulinggai mak lôn. Tinggai bak dayah, bahasa geujak jok bak dayah, meunyoe bahasa tanyoe, lôn tuan tinggai bak dayah, adak bahasa lagée ureuëng boh mie na. Geucok mie geupeusoe lam umpang, geutiek binéh jalan hom inan, deuk-deuk troe keunan. Ilôn tuan lagée nyan, tinggai sajan abi jameun. Sajan abi. Sampai pernah watée lôn jak dakwah phon Teungku, meunan phon lôn jak dakwah, bajée hana, hana bajée. Nan tusoe po bajée lôn sôk phon, bajée abi lôn lakée. Bajée pimpinan dayah. Hana lôn keujadian ureuëng lagée nyan. Ilôn lôn peugah bak abi, "Abi neubi bajée siat kujak dakwah." Geukheun lé abi watée nyan, "Meunyoe ka neujak dakwah, bék sampai hana brok meusaboh bajée jai," kheun abi. "Bék sampai hana brok meusaboh bajée jas." Ha, gét abi, sampai hana lôn sôk-sôk bajée jas, sabab hana brok-brok. Nyoe ka meuninggai abi-abi baru ka keuna bajée dub nyoe, maka peundakwah nyang paleng meureuh lôn tuan. I gob laén ka keunong bajée jas dua lapéh ini tu. Lôn tuan sampai na ureuëng seudeukah bajée jas keu lôn. Ya lôn, lôn cok lôn jok keu abi, brok buet nyan berarti kan buet lôn. Hana teubayang lôn jameun karena lôn sidroe tinggai. Maka lôn na lagée nan Abdul Wahid. Wahid satu, seorang diri. Sidroe seubatang kara. Tinggai bak dayah. Hana teubayang lôn, lôn teumeung ék moto mewah. Sang-sang meumoto meu payah lôn teumeung ék. Tapi alhamdulillah, karena tinggai bak dayah, beuteumeung duek moto mewah neubi lé Allah. Na moto ipat dalam poh Walid kala nyang CRV nyan. Ya. Rumoh lôn teuma peugöt raya rumoh. Cit nyang bak Walid. Rumoh lôn, insya Allah lôn ureuëng kaya di gampông. Ci neueu keunoe, na hi ureuëng kaya. Ai nyoe ka meuhi tikabo kamoe kan? Meuhi kan? Walid geupeugah droe lôn kaya keu Walid. Ikei peue kukureueng man. Di nyoe sama-sama tikabo kamoe. Kon tikabo nyoe seubeuna jih. Nyoe keu syukur kepada Allah. Artinya Allah ka geubri, bèk tapeugah. Jadi watèe ka geubri kaya lé Allah, bèk peugah gasien-gasien droe. Nyan meunan. Tapeugah lagèe na laju. Bèk watèe ka kaya geubri lé Allah, bah ijak peumeurintah jak tipèk PKH. Jeuet cit tanyoe bak preh bantuan, bèk lé na lé akai. Akai nyan ka jeuet boh. Meunyoe kaya peugah kaya, tipèk bak laén ngon PKH. Meunyoe hana ituho tipèk, bak meulasah yue tipèk. Nyang tanyoe peugah Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Jok aneuk. Ya, meunan. Insya Allah. Tajok aneuk bak pendidikan. Beuna, beuna, maka beuna sikula geutanyoe, beuna beuet. Mai lôn tuan meuhi rugoe bacut jameun kon rugoe ngku. Ya, tapi lôn watèe lôn pike dari saboh segi laba hana sikula lôn jameun. Sebab ureueng chik awai meulinggai. Bandua hana sikula lôn. Jadi watèe hana sikula lôn, uroe nyoe itanyong lé ureueng, "Teungku, droeneuh tamat peue jameun?" Na kuliah teungku hana, SMA hana, SMP hana lôn tuan. Ya, teuma laba lôn pike, laba. Pakon laba? Aneuk murid lôn nyang beuet bak lôn jameun ka jeuet keu geuchik dum. Aneuk murid lôn. Na padum boh gampông daerah lôn ku nyang murid-murid lôn jeuet keu geuchik. Jadi teuingat lôn dub awak nyan nyang lôn peubeuet jeuet keu geuchik, meunyoe lôn kujak sikula, keu camat ipakèk lôn. Ma meunyoe lôn jeuet keu camat pajan, meusti lôn paleng kureueng jeuet keu guru, meusti lôn na kujak sikula, jeuet keu guru sikula, pajan kuak peurunoe ureueng. Ka keu tiep uroe lôn, meusti lôn jeuet keu guru SD, kon tiep uroe lôn, ini ibu Budi, ini bapak Budi, kon Budi nyan sabe-sabe pih hana peurunoe. Tapi gara-gara tajak beuet ka tateumeung peurunoe nèk Nabi Muhammad keu ureueng, bapak Nabi Muhammad, ya, ka tateumeung. Maka luar biasa that nan, gara-gara hana sikula, meunyoe na sikula ka keu tugaih lôn, ka keu ini Iwan, ini Wati, nyan sabe tiep uroe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe geutanyoe ka na lam dayah, mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureueng dayah mandum. Amin. Amin. Pakon teungku? Bak saboh watèe lôn tuan jak u Medan jameun. Na lôn jak u Medan sigoe mansa almarhum Abu Kumala. Bak rumoh Abu Kumala lôn jak. Watèe trok bak rumoh Abu Kumala, sampai neupeugah lé Abu Kumala, nyoe teuingat that-that lôn haba Abu jameun. Neupeugah lé Abu Kumala, "Jangankan ureueng," kheun Abu, "jangankan ureueng, manok," kheun Abu, "itoh èk, manok nyang na lam dayah itoh èk ngon manok i luwa dayah. Nyan èk saban, kualitet laén," kheun Abu. Nyan hana tu'oh boh makna, kiban cara taboh makna. Geukheun lé Abu, èk manok nyang na lam dayah ngon di luwa dayah saban, tapi kualitet laén, apalagi manusia. Maka laba that ureueng Pirak Timu nyoe na dayah. Dan lôn kalon daerah nyoe cukup le dayah. Laba geutanyoe na dayah. Pakon? Na ureueng beuet lam gampông. Aci teungku buka kitab Matla'il Badrin. Nah, ilôn hantom manyang lôn peugah bak kitab. Sebab hana tabeuet pun tapeugah manyang dak. Nyang biasa tabeuet beuet i gampông. Ci neukalon lam kitab Matla'il Badrin masalah keulebihan ureueng jak beuet. "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Iza marra muta'allim, apabila lewat ureueng beuet. Ureueng beuet muta'allim, kon ureueng seumeubeuet, ureueng beuet. Ijak aneuk miet beuet ala qaryah, lam saboh gampông, lewat mantong ijak keudroe. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah azeueb mim maqabiri tilkal qaryah. Daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Ya, ni. Teulewat ureueng beuet bak jalan lewat. Ureueng lam kubu pré azeueb 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah. Gara-gara lewat ureueng beuet ka pré azeueb ureueng lam kubu. Apalagi lam gampông geutanyoe na dayah. Cit ka pré total ureueng lam kubu. Han kupatéh teungku, han neupatéh neutré maté lé, neueu nyoe. Nyan, nyan ureueng beuet, apalagi na ureueng seumeubeuet. Nyan keuh jeuet ureueng malém-malém, ureueng saleh-saleh. Nyan nyang paih ureueng nyan kon masa udeb, teungku meuninggai, meunyoe meuninggai, teungku nyang paih manyét tabloe. Manyét ureueng malém tabloe. Meusti tanyoe lagèe uroe nyan pat Abu Matangkeh, ya. Abu Matangkeh. Nyan meunyoe jeuet bloe manyét, nyang paih cit tabloe manyét, tabloe manyét tapuwoe u gampông tanyoe. Ta-eu teuk bak kubu-kubu nyang na kubu le-le kubu, taseumiyueb inan. Keupeue? Pré azeueb gob bena ku. Ubena ureuëng lam kubu nyan teutrok malaikat, "Man rabbuka?" Tatunyok ju sampéng, "Eh, Abu Meutangkai, Abu Meutangkai." Na reuncana tanyong keu malaikat, "Oh, meu'en tunyok keunan." Geuteu'oh lé ureuëng pane mungken lagée nyan, ku ci neueu beuh tamsilan. Donya nyoe kan tamsilan akhirat. Peue nyang keujadian hinoe donya, Teungku, itu sebuah gambaran untuk akhirat. Hana patéh droen. Ureuëng di akhirat singoh lam padang mahsyar, kiban peurjalanan ureuëng lam padang mahsyar. Na tu'oh ureuëng peurjalanan lam padang mahsyar. Ci neubayang keu seuréng geuceurita lé teungku-teungku kan. Ureuëng lam padang mahsyar nyoe na nyang lewat meunoe, siu, lewat bak titi siratal mustaqim, siu, cepat kilat, ya kan? Na ureuëng siap meulet bacut, na ureuëng meulet, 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 sampai na ureuëng nyang ngop ngon ie reuôh, ya kan? Ah, ci neueu teuk donya nyoe lagée nyan. Tu gambaran akhirat. Neucok kurusi saboh, neucok bangku saboh, watée beungoh neujak u Lhok Sukon. Atau meunyoe hana neuba kurusi, na kurusi gob bak keudè, neulakée saboh di Lhok Sukon, ban beungoh neupeuduek kurusi bak binéh jalan, atau neuduek ju bak binéh jalan, aci neupeurati teuh ureuëng bak jalan nyan. Itulah gambaran akhirat. Na ureuëng teungku ci lewat, ci neukalon soe nyang teuga that lewat nyan. Rupanya nyang lewat teuga that nyan Pajero Sport. Ci sigoe ci lewat, wuh, that teuga iplueng moto nyan. 140 iplueng. Tapi di likot nyan ci meuhi lambat bacut, Fortuner. Ii, Innova. Ci meuhapit-hapit, Avanza. Ci meulek that-that moto mé bata. Keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, rupanya awak bak-bak rambung. Eh, likot nyan RBT. Ceuak, ceuik, ceuak, ceuik, awak sampoe broh teulat trok. Ngai tangen. Na ureuëng jak ngon tapak, na ureuëng nyang meu-eu-meu-eu lakée seudeukah. Itulah gambaran akhirat. Singoh akhirat lagée nyan. Ci lewat, plé sigoe plé, soe Abuya Muda Wali. Ci likot nyan Abu Lamno. Ci Abon Samalanga. Cu Tumin Blang Beulade. Hi, sampéng, Abu Paloh Gadeng. Ui, Abu Paya Basi likot. U, dada. Cru, ikoh nyan Abu Panten. Hi, Abu Matangke. Ci Abon Buni. Hi, likot nyan Walid Tanyoe. Hi, likot nyan meuprek-prek lom, Pak Geuchik. Hai meunurot amal. Ci Pak Geuchik pih saingan ngon Teungku Imum dua geuh. Ya kan? Ikot nyan meu-eu-meu-eu, meu-eu-meu-eu, keu tanyoe sang. Sajan Pak Camat teuh. Nyang Pak Camat kiban, peue kiban Pak Camat, ben tanyong lé. Uroe tu um dak Pak Camat. Keu Pak Camat nyan keu masa donya ureueng jih, lôn na moto-moto dinas leupie jih, nyoe ka that-that gaya awak kah tu um jih. Mah na dinas ureueng nyoe Pak Camat bèk ka tanyong kutumbok ngon hala keupia kan. Peue dinas lôn lam padang mahsyar. Na nyang jak ba surat Pak Camat, teuke, na teuke lé. Meunan lah paleng ureueng kan, di tu di akhirat. Nyan meunan udeb tanyoe, maka dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia tempat bercocok tanam untuk negeri akhir. Maka leubeh ya kelebihan tanyoe, tanyoe na dayah lam gampông. Ya, maka beuna dayah lam gampông. Ya, meunan. Alheuh nyan tanyoe kelebihan meunoe ku. Nyoe kelebihan, kelebihan ureueng malem, meusti tapeugah, enteuk tapeugah keu ceurita lahé Nabi beu. Kelebihan ureueng malem. Tanyoe ureueng malem, sidroe ureueng meusti malem, saleh that-that. Maka tanyoe meusti na aneuk dara teuh, na aneuk dara sunat peutaba keu ureueng malem. Nan deungoe? Nan deungoe? Meusti na aneuk dara neuh nyang tari-tari sunat peutaba keu ureueng malem. Neu-eu nyang ka beuet-beuet badai hana meulimong thon ka geubeuet, neupeugah bak teungku nyan, "Teungku, neumeukawen keudeh ngon aneuk lôn." Hai jeulamé hana payah neuba, Teungku. Geuteu'oi Teungku nyang uma, payah lôn hana reuncana, hana payah reuncana-reuncana, neumeukawen ju. Bila peureulée takheun lom, "Hai Teungku, meunyoe neutem meukawen ngon aneuk lôn, Honda Jazz lôn jok keu droeneuh, bajée jah lôn sôk ilôn." Sunat peutaba, han patéh cit nyang bak walid nyoe ta lôn peugah. Tajok aneuk teuh bak ureueng saleh. Itanyoe kan meunyoe agen sabu-sabu ka lheueh lakée ka tacok. Mantong eu moto ubit raya iba syuab, iba moto ubit raya, oh, maka tatueng laju lheueh meukawen ngon tanyoe ka trok moto polisi likot geuta geuleku. Moto icok ka boh jaroe na bak bintéh moto meunoe mika. Ka meuramah dia. Ya, meunan. Bèk meunan. Ya. Jadi keulebihan ureuëng malém sineuk, sidroe ureuëng geupeugah lam kitab, jeuet tanyong bak ureuëng malém laén. Sidroe ureuëng meunyoe ka malém, meusti ka saleh, tanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe oleh Allah. Desya meusti tanyoe malém, tanyoe saleh, geupeuamphon desya geutanyoe. Karena keusalehan geutanyoe rupanya nyoe keulebihan ureuëng malém bisa mensyafaati orang lain. Nyan trok u akhirat teuh lagée nyan. Ureuëng malém jeuet bantu gob. Nyak walét tanyoe, walét tanyoe di akhirat sanggob bantu gob singoh. Nyak, payah na ureuëng jeuet bantu gob. Soe nyang akan geubantu lé walét singoh di akhirat? Nyang peurtama geubantu keuluwarga. Nyang keudua nyan jeuet geubantu aneuk murit geuh. Meusti teukeudi gobnyan tamong syeuruga bak Allah, paih peuleuk syeuruga, jeuet geukheun, "Ya Allah, lôn han kutamong syeuruga ilée, ya Allah. Pakon? Murit-murit lôn ho awaknyan, ya Allah. Meunyoe hana neupeutamong murit lôn, lôn han lôn tamong lam syeuruga, ya Allah." Ha, maka geubri hak lé Allah. Jadi jeuet mensyafaati orang lain. Nya, meunan. Amalan tanyoe lagée nyan. Gara-gara saleh geutanyoe, malém geutanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Meunyoe brat malém geutanyoe, geupeuamphon desya ureuëng syik, maka ureuëng syik geuyue jok aneuëk bak dayah. Geupeuamphon desya ureuëng syik gara-gara saleh aneuëk. Ban ka geupeuamphon desya ureuëng syik, gobnyan saleh aju-aju, geupeuamphon desya peurumoh lé Allah, maka ureuëng inong piléh lakoe nyang saleh. Beu-o-beu-o neuibadat ka na lakoe neuh. Cukéh bak lakoe, beujeumot bang neuibadat, beujeumot ikée hai ikôt ibadat, ibadat droe neuh. Nya. Enteuk lôn boh tamsilan, enteuk lôn boh tamsilan laén beuh. Óh watée geupeuamphon desya peurumoh, meunyoe saleh that-that, geupeuamphon desya mak tuan ngon yah tuan teuh. Nyan keuh jeuet maka tajok aneuëk bak ureuëng saleh. Jadi, keulebihan geutanyoe tapeukawen ngon aneuëk ureuëng saleh, geupeuamphon desya tanyoe. Nyang keuh jeuet tanyoe yah tuan nyang na-na péng beu-o ibadat, peukawen ngon aneuëk ngon ureuëng saleh, ibadat meulintée. Itanyoe tasangkot droe teuh keunan. Tayue transfer bacut. Peugah bak meulintée ka transfer hai pahala bacut. Nya, meunan. Untuk meunyoe ka malém lom, meusti saleh lom tanyoe, lé geupeuamphon yah tuan, yah tuan geupeuamphon keuluwarga, nyoe geupeuamphon ureuëng nyang toe-toe rumoh ngon ureuëng malém. Maka nyoe keulebihan dayah. Ilôn maka jameun watée lôn deungoe geupeugah lé gurée lagée nyoe, watée lôn beuet uroe jih, teuingat lôn ata Abu Keunirée peugah nyoe, ata Abu Keunirée peugah. Maka lôn jak peugah ateueh rumoh di sampéng dayah lôn peugah. Jadi geuboh tamsilan lé Abu Keunirée jameun meunoe geuh. Jinoe tacok kama lagée nyan saboh, talôb lam kama nyan. Watée talôb lam kama nyan, tapudeb teuk meusén, tacok meusén tapeuduek lam krueng ideh, meusén ie. Tacok pipa, tapeulôb lam kama nyan. Tatôb teuk pintoe, siap tatôb pintoe. Meusti rumoh tanyoe na kama, tapeulôb ju pipa lam kama. Tapudeb teuk ie teungku, rum. Meusti watée ka peunoh ie lam kama, kon lham teumpat éh nyang peurtama kan? Watée ka lham teumpat éh, hanyét bantai. Adudoe ék ju ie ka lham ngop leumari. Meunyoe lam kama ka peunoh ie, hôi jak ie nyan? Iteubiet bak ruang tamu. Watée ka peunoh ruang tamu ie nyan, hôi lé? Ilée u dapu. Meunyoe lam rumoh geutanyoe ka peunoh ie, hôi lé? Ilée lam lampôh. Lam lampôh geutanyoe ka meusiseue ie ka peunoh, hôi jak? Ijak bak teutang, ilée bak sampéng rumoh. Nyang keuh jeuet ibadat tanyoe ilée. Meu'en mungken ibadat tanyoe ilée keu gob. Ha, kan? Aci neueu meumaksiet gob meusangkot ngon geutanyoe. Maksiet gob meusangkot ngon tanyoe. Itanyoe udeb nyoe ék jeuet meunoe. Meusi sampéng rumoh tanyoe meuzina, keurupak keureupuk meuzina. Itanyoe jeuet kalon-kalon dah. Meupeugah meunoe mantong jeuet, mubuet ju. Tapeugah ilôn asai bèe rhot, ateueh aneuk lôn mantong meunyoe rhot, ateueh keuluwarga kèe kutak, ya awak kahom keu hanjeuet meunan, hanjeuet. Nyan meunan. Udeb tanyoe lam donya lagèe ureueng udeb lam kapai ie, Teungku. Ureueng udeb lam kapai ie na nyang bak ulèe, kan? Ureueng udeb lam bot. Na nyang duek bak ulèe, na nyang duek i teungoh lam kama meusén, na nyang i ateueh ideh, na ateueh bubông. Geubeudôh sidroe ureueng lam kawan nyan bak geuduek meugeupeuruhueng teuk bot. Geuduek peuruhueng bot. Geubeudôh ureueng bak ulèe, geutreun geukheun, "Peue kapeugah ilèe?" Geuseuôt nyan, "Peue urusan kah? Ikah pat keuduek, ilôn bak ulèe, bak ulèe, bak ulèe duek, ikah nyoe urusan droe, kuba teumpat duek droe." Geupike lé ureueng duek bak ulèe bot nyoe cit, mi peuruhueng dak jubek kalon. Geutreun ureueng i ateueh geukheun, "Peue kapeugah kah keuneuk peuruhueng bot?" Geukheun lé ureueng i ateueh, "Keupeue kapeuruhueng bot?" Geuseuôt lé ureueng peuruhueng, "Droeneuh pat neuduek?" "Ilôn ateueh, ideh ateueh duek, bèk urusan-urusan gob." Nyoe cit. Meukalon-kalon teuh gobnyan peuruhueng bot sidroe. Watèe ruhueng bot nyan, watèe ngop, nyoe gobnyan tukang peuruhueng ngop. Kan awak-awak bak ulèe mandum ngop. Nyan hana patéh. Mandum ngop, mandum rhah. Nyang keujeuet watée ta-eu ureuëng peuruhueng bot nyan, tacok gobnyan dan taseumpom lam ié bék ngop teumandum. Maka maksiet lagée nyan lam gampông. Watée ta-eu maksiet bék kalon-kalon, mak alah jih urusan jih, urusan. Meuramah mandum teuh. Maka nyoe keuh hadirin yang berbahagia, meunyoe maksiet gob meunyangkot geutanyoe, maka bak geutanyoe na, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih, fa illam yastati' fa bil lisan, fa illam yastati' fa biqalbih, wa huwa adhaful iman." Meunyoe gob maksiet meunyangkot ngon geutanyoe gara-gara ta-eu gob, meunyoe meunan ibadat gob, ibadat geutanyoe juga mengalir kepada gob. Maka nyoe keuh hikmah. Nyang keujeuet meunyoe na agen sabu-sabu meuninggai lam gampông, teuneuseumiub, bék neupeusapat ngon kubu gob, lam kawan kubu gob. Pakon? Enteuk geucok jih meuramah gob ilée dalam. Pane nyoe, nyoe. Tanyoe kan, geutanyoe hana musti geupoh Teungku, ipoh gob ta-eu tanyoe susah. Maka ci neu rumoh sakét geutanyoe Teungku, rumoh sakét geutanyoe uroe nyoe ipeusapat, nyoe keuh salah rumoh sakét geutanyoe. Keuceulakaan ngon ureuëng jantongan ipeusapat. Hanjeuet nyoe, jih keuceulakaan sama-sama keuceulakaan nyang jantong. Di ureuëng jantong hanjeuet geu. Itanyoe ka rumoh sakét deungon bantrok ureuëng jantongan sa, nyang hanjeuet geu, nyang ipeutamong ju ureuëng mupok Honda, bang geu, au, plak, maté gobnyan. Awai gobnyan maté ngon ureuëng mupok Honda. Nyoe. Tanyoe leubeh sakét ipoh gob kadang ipoh tanyoe. Hana patéh. Hana patéh. Meusi droeneuh ureuëng inong kan, icok lakoe aneuk lé polisi, nyoe lakée meuáh contoh bak kan. Geucok lakoe lé polisi, meugeupoh tiek lakoe neuh, ikeue droeneuh geupoh, geubuam. Nyan kiban peurasaan? Roh neukheun bak polisi, "Jangan pukul dia, Pak, pukul saya saja." Itu tu. Ya kan? Nyan, meunan cit ureuëng lam kubu geureubum geuhambo. Maka geutanyoe lagée tanyoe udeb lam kubu nyoe lagée udeb tanyoe ngon tetangga-tetangga nyoe. Meusi lagée tanyoe udeb bak rumoh sewa, kana toto rumoh nyan. Nyan meusi ureuëng sampéng rumoh nyan geumupake sabe-sabe tanyoe hai taduek ngon. Ék neuduek droeneuh, tanyoe droen, tanyoe ngon lakoe mesra keudeh iblah radeh, hana peue pitip malam péh kanot. Kurutum lé kring, lé tuam, lé ci, lé rak jeunela, ta ui, keudeh tapota, kanot ipo, cring, glah, ting, canca. Tanyoe taduek talom bak jeunela, ék leumari, ék lewat rak jeunela. Nyan roh taminah tanyoe, nyan keuh meunyoe agen sabu-sabu inai ku, tiep uroe geuseukok jih, tanyoe-tanyoe susah. Nyang keujeuet agen sabu-sabu neupeugah kuburan meukleh. Jadi tapeugah ju saboh teumpat nyang khusus. Bila peureulée awaknyan nunggu siap agen sabu-sabu nyan. Bila peureulée takueh ruek beubulat. Tapeudong. Teuh-teuh nyang peujeuet teudong-dong nyan laén, awak laén. Aliran laén. Ha, bukai lé. Ho ka trok cerita. Maka peunteng gisa basa bunoe. Ha, tajak jok aneuk bak pendidikan agama. Bék sampai meusapeue agama. Jadi ukeue nyoe ancô laju-laju, nunggu meunyoe hana jok aneuk bak dayah. Ha. Bék sampai dia meunoe na. Nyang habéh sakét watée jak jok, watée aneuk meunikah, watée aneuk meunikah. Teutrok rumoh bak teumpat bak kuakét, geutanyong lé kuakét bak linto. "Eh, linto na sikula?" "Insya Allah na." "Na pernah jak kuliah?" "Hana." "Peue cit?" "Ah, tamat SMA." "Hana cit." "Man, peue cit? SMP?" "Hana cit." "Man peue cit? SD, ya?" "Iya." "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah lhée." Linto glah lhée. Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, peue sikula tamat seumaya?" "Hana, Pak." "Berarti SMA?" "Hana cit." "SMP?" "Hana." "SD?" "Alhamdulillah." "Glah padum?" "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah dua." Linto glah lhée, dara barô glah dua, tapeusapat dua, glah limong. Han tamat sikula, paih lahé na miet saboh tiek ajok glah sa, barô lhée tamat glah nam. Sikula. Nyang habéh kurang geutanyong beuet, na jak bak dayah. Hana. Man pat cit beuet? Na beuet, beuet sampéng bak rumoh, bak soe? Bak Kak Munah. Dayah sampéng rumoh bak Kak Munah jak beuet. Linto kiban ka beres mandum, insya Allah. Ka siap lahé batin, insya Allah. Doa-doa manoe ka beres? Alhamdulillah, Pak. Ci teh lé tiga, kheun keu akhé. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika. Geutanyong bak dara barô, dara barô, doa-doa ka beres, doa-doa manoe ka beres? Insya Allah. Ci lé tiga, tateh lé tiga, kadang na nyang kureueng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Doa tamong WC. Ai takhém nyang meunyoe lagèe nyan cerita. Ma meunyoe dub sikula, dub nan beuet hana, peue tanyong mat. Kiban taneuk peurunoe aneuk ukeue ci neubayang. Maka taeu teuk ayah cukup gron atau watèe geuwoe teungku ngon Honda. Honda ayah i model geulheueh geuneupot. Watèe geuwoe malam. Teudeungoe su Honda ayah lagèe su tinsu. Tidin. Geubeudôh ma siap gak buka pintoe, geuplueng ju buka pintoe. Siap buka pintoe lé ma. Watèe geubuka pintoe lé ma. Siap geucok eungkot, na geupuwoe eungkot lé ayah. Geukheun lé ayah nyoe, "Pak eungkot tacroh ju mantong beuh, keuneuk pajoh bu, bèk ngon kicap mantong, bèk lé tamagun. Bèk tatagong kuah, geutat deuk aku." Ka keuh beudôh ma geucok eungkot, keudeh bak dapu, keudeh bak dapu likot nyan, geupeuhu lampu inan geuduek, geucok kayèe sikrek, meugeupeusieng teuk eungkot. Teungoh pusing-pusing eungkot, geukheun lé ma, "Hai hana!" Ayah yu ma keunong tupi, tupi Morris, u ma tupi model lagèe koboi peurabé guda luwa nanggroe. Sipatu pakèk ranté lam ayah hai, masya Allah. Teuta-eu ayah keunong ileue li, masya Allah. Bajèe-bajèe oblong kacamata ubé raya ayah. Teuta-eu ayah igroe that-that. Geukheun lé ma, "Hai hana! Nyoe pat ku. Neu-eu lé sinyak hai. Kam lé bunoe ka kupeugah, kutat lalè bak TV, neuh hana peulon-peulon TV, hana mi meurunoe beuet pi sikula. Angkeu galè bak TV. Ilôn hai kupeugah, neuh teuh peugah mi peureumeun tak. Neu-eu lé hai tem belajar nyan. Neuyue hai neuyue beuet-beuet siat neuyue ulang." Beudôh teuk yah. Geujak ayah, suap geudumpang keu ieng. "Peulon TV!" Bak geulée, "Peulon TV! Sipak TV, TV u luwa teuk! Ma keuh!" Ibu dah nami peulon TV. "Cok Quran! Mulang!" Macam-macam tu. Ha, kon gadoh ka beuet. Ha, bak geulée yah sang-sang watèe geukheun lé yah meunan, ayah ka 8 thon di Samalanga. Rupanya Samalanga jak meukadet ka na keudeh. Ibu dah nami cok ju ama ku siap. Ipeuduek aju geukheun lé yah. "Cok bantai! Ateueh bantai peuduek, bèk meunan peuduek Quran, hana adab." Saya i bebere dah ayah. Wah, hana adab lagi kan. Keu bere ayah, tata ayah i barangkon mali gitu meubeuet. Pingang jakrong. Yuk pingang jakrong, icok jakrong lam nami itu, ijai jaya jakrong ya. Haji puta inoe ka lagèe ban Honda raya. Tupi tu. Cok tupi, tupi pi tupi yah. Di yah pi ata lam peunuwoe jameun. Icok tupi lam nami bai thok ka tutôp mata. Ka beuet bacut, ibeuet. Peuleuh, pluk tutôp lom. Dudoe geubeudôh yah geucok ija sal, ija sawak mai geubalot-balot meugeusak dara likot, baru warat tupi. Pakèk sal inoe likot. Kheun! Macam-macam. Adoh ngon TV sabe. Hana ka mulang, ka ngon kau. Malam barô, bak dayah Walid, BO neumiet, piala meunampok. Kah gadoh léleng TV. Tang-tang ayah yuk juara cit jameun, padahai pané. Kheun ju. Buka télé neumiet. Pat. Lôn inoe, Pak. Ci kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif teubaré a, nun teubaré na. Keu ipeumieng keu baré kum in kuntum. Ya, aneuk nyan. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu ipeumeuré kum in kuntum yulang. Dia ya na peugah sapeue ku. Kai kheun ju keu ba teubaré ba, geudeungoe lé mak idéh. Geuseuôt mai teungoh geupeusieng kot. Hai oh! Peue kai kheun nyan? Alif teubaré a, nun teubaré na, keu ipeumieng baré kum, keu anakom, keu peue in kuntum ikheun. Geuseuôt lé yah. Nyang keu lôn peugah hai patéh. Bak ka lheueh kupeugah hai patéh, padahai meuyah tanda muphom. Dub nan agama, ék gét ukeue. Nyan lakée bak Tuhan beutamong syeuruga. Syeuruga teuh teuneuk tamong. Nyang abéh gura beuet hana, sikula pih tan. Nyoe keu program Walid, beuna beuet, beuna sikula. Nyang abéh gura sikula lom. Nyang reuncana jeuet keu peumimpin ukeue, na reuncana jeuet keu camat, sikula tan. Malam singoh ka mulang sikula, geukheun, "Cok buku sikula. Belajar." Macam tu. Pat. Ni cok buku, buku budi lé Nabi nyang cok buku budi siap ilap. Ilop buku budi. Kheun. Kheun lé Nabi, "Lôn ka hinoe, Pak, lôn ka jeuet, Pak." Jikheun. Bismillahirrahmanirrahim. I, N, I, ni, beuh, U, bu, deuh, I, di. Ini budi. Dia hai geujeungeuk lam buku. Bang geu na gamba aneuk miet agam saboh ka beutôi nyang budi. Pane mungkin ramulah nyan. I, N, I, ni, A, deuh, I, di, tambah keuh, boh, U, bu, deuh, I, di. Ini adi budi. Geujeungeuk lom na gamba aneuk miet ubeuet saboh ka beutôi nyan adoe, hana mungken nyan adoe ni. Adék jih nyang ka beutôi. Teungoh ju yah. I, N, I, ni, weuh, A, wa, teuh, I, ti, ini wati. Bang geukalon gamba aneuk miet inong ôk meureuet ka beutôi. Di ayah gamba geu. Rupanya meuna teuk gamba ureueng tuha. Gamba ureueng tuha mat tungkat, iulang teuk I, N, I, ni, keuh, A, ka, keuh, E, ke, tambah keuh, beuh, U, bu, deuh, I, di. Ka panyang, hana jitu'oh ulang lé aneuk miet. Ikheun lé bak ayah, "Nyoe kiban, Pak?" Geu-eu teuk lé ayah. Teuingat yah nyoe ureueng tuha. Ini Abu Cik Budi. Dimai geudan-dan di likot kakek nukun. Oh, tantang Abu Cik. Ingat nyan teuingat bahasa Pidie sai wak ureueng cik nyang ureueng tuha Abu Cik. Nyang gura na gamba binatang ukeue I, N, I, ni, L, E, le, tamah M, beuh, U, bu, ini lembu, geukalon le gamba leumo ka beutôi. Alèh nyan dudoe ini kambing, geu gamba kaméng ka nyoe. Rupanya na saboh teuk gamba bua, I, N, I, ni, M, O, mo, N, yeuh, E, ye, tambah teuk. Hana jitu'oh ulang lé aneuk miet, itanyong bak ayah, kiban yah, geuseuôt lé, teuingat yah. Kapan lôn nyoe? Dudoe teuingat geuh na geujak-jak u Malaysia, i Malaysia keu bua sibin ikheun meugulang teuk ini sibin. Maci neubayang dub nan jih yah sikula dub nan beuet dub deh. Ya peugah teuk, mari tapeugét nanggroe geutanyoe nanggroe Islam, leubong. Bukai lé. Ho ka trok cerita peubuet ka keunan. Ka, meunyoe meunan nyoe peunteng peundidikan agama tajok aneuk bak beuet bak dayah Walid, daleh pih lagèe haba bunoe ka neupeugah lé Walid trok bak péng thon hana geucok, tajok aneuk insya Allah. Ya, dan meunoe ku. Nyang peurtama dak jeuet nyoe, cit droe watèe ilèe tajak. Nyoe nyang tuha-tuha tanyoe beutatem jak. Geutanyoe beujeuet keu cuntoh keu aneuk miet ku. Meunyoe geutanyoe han tatem jak, nyoe sifeuet geutanyoe teungku ka lheueh meunan. Beudôh watèe seupôt uroe, aneuk teungoh meu'en bola teungku bak lapangan bola. Ka seupôt geubeudôh yah hai. Ban geukalon ka poh 6 aneuk meu'en bola, geucok kayèe teungku meugeutiyeub di aneuk, aneuk geudua boh lam lapangan bola, ubé-ubé raya badan aneuk. Geukheun bak aneuk, "Ma keuh kureueng aja wai!" Lé ngon yah, ayah kah ipak geuba kayèe. Iplueng aneuk geutiyeub aneuk geukheun, "Wah, aneuk kureueng aja. Inoe hat mantong ka meu'en bola, ma keuh kheun u dayah kajak." Ibeudôh aneuk iplueng, untông aneuk bangai, sangkira aneuk carông teungku. Bayeue ayah geumat kayèe ubé sapai, ibeudôh aneuk icok kayèe teungku ubé boh beutéh raya. Meuilét teuk yah hai dua-dua. Ibeudôh ilét lom yah, "Keunoe neujak ma nu?" Geukheun lé, "Keupeue kalét kayèe? Idroeneuh neulét kamoe neuyue jak u dayah, idroeneuh maté mama na tom neujak." Ya, meunan. Masya Allah. Geutanyoe beujeuet keu cuntoh lé. Insya Allah. Ci neueu beuh, meunyoe tanyoe jeuet keu cuntoh meunoe. Lakèe meu'ah, dak bak dayah pih tajak-jak cit. Ka? Keunoe cuntoh. Oh, hana deuh gadéh nyoe. Oh, ka paloe. Payah gisa bateue. Rugoe awak kamera. Ka, awak kamera, kamera mantong nyoe bèk bak YouTube. Beuh. Malèe gob, bèk. Enteuk meunyoe peureulèe meurumpok lôn. Meusti cuntoh meunoe neukalon. Ijih kan tanyoe peungaroh that ureueng chik. Peungaroh ngon ureueng chik. Aci neukalon bak TV teungku, aneuk Uya Kuya, aneuk Uya Kuya nyang peugah-peugah sulap, nyang hipnotis ureueng kan. Aneuk Uya Kuya manyak ka jimeu'en sulap, bahkan ayah tukang meu'en sulap. Itanyoe meunurot ureueng chik. Uroe jih na aneuk-aneuk penyanyi, aneuk Rhoma Irama, pakon jih meulagu sampai uroe nyoe aneuk Rhoma Irama gèt meulagu. Yah tukang meulagu. Aneuk Zainuddin MZ peujeuet jih dakwah, ayah tukang dakwah. Meunurot ayah. Meunyoe yah polisi, aneuk jeuet keu polisi. Meunyoe yah teuntra, aneuk geuusahakan beujeuet keu teuntra. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh lagèe nyan. Aneuk nyang saleh. Nah, jadi uroe nyoe meunyoe peureulèe aneuk bak saleh Teungku, beusaleh aneuk. Tanyoe meunoe Teungku. Udeb tanyoe lagèe ureueng keumawe. Na lôn peugah raka ceurita. Ureueng keumawe, na tom neueu ureueng keumawe? Keunoe neueu. Keunoe neueu lôn peugah ceurita ureueng keumawe. Ya, hai. Nyoe geukawe. Tanyoe keumawe Teungku, meunyoe peureulèe keu eungkôt kan meunurot modal tanyoe kan? Meunurot modal tanyoe. Meusi sidroe ureueng geuneuk keumawe eungkôt krup. Lam lueng peue eungkôt, kan eungkôt krup kan? Eungkôt krup, eungkôt bacé, eungkôt seungko, eungkôt seupat. Nyan lam krup, lam lueng. Meusi neuneuk kawe eungkôt krup Teungku, nyang eungkôt krup neuneuk kawe, nyang peurtama geukawe hana payah raya that jih. Bèk neujak koh triang sibak raya jak kawe krup. Buloh mantong, nyan, siap. Meunyoe meunan buloh nyoe ubeuet, ci neukalon, siap ubeuet buloh. Kareuna geukawe ubeuet, beuneung ubeuet, bèk jak gantung taloe kapai. Beuneung ubeuet, kareuna beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Peue taboh keu eumpeuen? Glang, daruet, ka nyoe, seurabe, kon beu ubeuet. Kareuna modal ubeuet, siap tati, plak ikab eungkôt krup, eungkôt krup pih ubeuet. Na tom neueu droeneuh eungkôt krup beu silop swallow raya? Hana. Pakon ubeuet ikab, ubeuet pangkai. Pangkai ubeuet, modal ubeuet, geukawe ubeuet, beuneung ubeuet, eumpeuen ubeuet, ubeuet meureumpok. Meusi droeneuh neupeureulèe neuneuk kawe bacé. Keuneuk kawe bacé. Nyan payah peurayeuk beuneung, peurayeuk mata, ban peurayeuk mata, peurayeuk eumpeuen. Meunyoe bacé takawe, peue ta keu eumpeuen? Cangguek. Nyan meunyoe cangguek meunurot nyan ubeuet cangguek, ubeuet bacé Teungku. Meunyoe raya peureulèe bacé, cangguek purèe gantueng. Ka, jinoe ci neueu teuk. Uroe nyoe peureulèe geutanyoe Teungku beuikab eungkôt ié laôt. Eungkôt ié ka ubé-bé aneuk miet raya trok bubé geutanyoe na eungkôt ié. Meusi eungkôt ié neukawe neuboh teuk eumpeuen Teungku siap mata eungkôt krup, bunoe mata krup neuboh glang atau seurabe neukawe ié, ék ikab. Han, nyan kiamat donya han ikab ié Teungku, jeuet tes han ikab. Meunyoe eungkôt ié taneuk kawe, paak keu eumpeuen. Meunurot nyan, nyang leubeh gura lom di ureueng keumawe salah alamat. Geukoh triang sibak ubé raya, geuboh taloe cukôp raya, Teungku, taloe raya, mata kawe ubé raya, geucok pliek geuboh. Geubalot pliek bak mata kawe, geuduek teuk bak binéh laôt, geuputa teuk kawe, geuputa kawe, bak triang sibak. Hi, geubalek keu blom lam uteuen geutiek. Beuikab ié, ék ikab? Han bui kab. Bèk ilèe na muphom mantong lôn peugah. Hana lom. Ah, cit kalau muphom lôn teupeue cit lôn puwét-wét ni, mu keujat trép muphom ni. Ah, cit deungoe lom. Tanyoe meunan, uroe nyoe na peureulèe aneuk teubeusaleh. Lôn tanyong bak droeneuh, na galak neumeulintèe ureueng malém? Ah, meunyoe galak meulintèe ureueng malém, supaya cit tapancéng Teungku, nikmat Allah geupeugah lam kitab lagèe nyan. Jadi nikmat Allah tapancéng ngon nikmat laén. Jih meunan Teungku meunurot tapancéng. Nya, meunyoe peureulèe ureueng malém nyan beugeuwoe rumoh geutanyoe, tacok aneuk ateueh Teungku nya lagèe haba bunoe. Siap taboh bak mata kawe. Siap tabalek. Meunyoe nyang le-le pangkai Teungku ngat peureulèe, taputa, taputa, hi, tahapit. Keudeh bak abon buni lé. Atau taeu bak nyang le lubok, bak lubok nyang le eungkôt. Ho, u blang blah deh, u Samalanga, ui, keudeh u Samalanga. Nyang keunan ju meu-6 thon, 8 thon ku. Siap lagèe ureueng keumawe bunoe. Ban taeu siap ka 6 thon takareue sigoe-goe. Kadang ka habéh eumpeuen. Teuwoe aneuk miet tatanyong bak aneuk teuh laén nyan. Kiban nyak? Biasa, Yah. Kiban biasa? Ka beuet mahli, Yah. Kon nyan kutanyong. Na ureueng lakèe kah, ka nyak? Alah, Yah, nyang kèn-kèn. Oh, galoi kab, aneuk galoi kab. Siap boh peulo, hui, keudeh lom teuga teuk, blum lom. Na meulapan thon inai Samalanga, geureudum irintak teuga. Nyang pakai irintak neukareue ju. Iwoe namiet, "Ayang, watée aneuk, teungku jih, ayah." "Teungku toh?" "Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, ayah." "Pakon aneuk?" "Peugah galak keu lôn." Ka ikab, ka ikab, aneuk, ka ikab. Kareue ju, kareue ju. Ka jeuet woe, aneuk, ka jeuet woe. Man geutanyong lé ureuëng, man peujeuet 8 thon barô ikab, teungku. Ha. Eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Hana patéh. Eungkot ikan teunga lam laôt nyan cukôp mangat, eungkot nyang eungkot mirah, payah ikab. I laôt eungkot-eungkot mirah, eungkot raya nyan iyup ideh payah kawé, teungku, teungoh malam. Galom teuntée ikab siat, teungku, payah ikab. Eungkot bacé mantong payah, teungku. Maka eungkot-eungkot rayeuk nyan payah tatambang, taeu lé, trok meudua uroe takareue lé, ban siap. Tanyoe theun bacé, teungku, ikab bacé, ban takareue siap, ban taeu ka uleue ikab. Tiek lé lom malam singoh hi, teutek ka meunyoe di laôt ka endong ikab. Macam lah, malam singoh meudaeu ka ampôn-ampôn ka keudeh watée jih, ka ipuplueng lé meuruwa. Ban taeu ka meuruwa, rupanya siap payah jih, teungku. Eungkot takawé, eungkot bacé nyang mangat nyang raya nyan, teungku, payah jih. Payah pasang cangguek, payah tapeugrôp-peugrôp lé. Kadang-kadang han meumada ngon tapeugrôp nyan, payah tagrôp droe-droe toh laén lé. Untuk meurumpok eungkot mangat. Rupanya meunan jih. Maka untuk meurumpok ureuëng malém nyan payah jih. Maka tiek lé bak dayah, meulapan thon bah inan, teungku. Meusi galoi kab-kab ka keuba 10 thon inan. Wah, untuk irong khom keudroe, teungku. Nya, meunan payah jih. Eungkot rayeuk-rayeuk neupeurati hai irong khom barangkaho, teungku. Nyang model bagah-bagah rong khom nyan ka sumiek, teungku. Maka sumiek nyan barangkapat na bak tutu lhok tukon taduek nyan siap, hana payah that keu eumpeuen jih teutoh ék meutamon ju keunan. Artinya, peue ta lé keumeuk peugah, nya, bak tamita ureuëng nyang gét nyoe payah tateumé, teungku. Ha, maka tanyoe dak tanyong, "Alhamdulillah, teungku. Sinyak lôn ka lheueh na linto baroe." Pane ureuëng, "Awak di Perak Timu cit, teungku." Pane ureuëng, "Ureuëng Cotoh Rumoh cit, teungku." Sumiek hai bangai hai. Nyoe tangga teupeh ureuëng Perak Timu. Hana peue droe ku na Pak Kapolsek inoe Seurakoe, ngon Kapolsek ku bapak tak woe sidroe teuh lagée haba. Ka tadoa ju ka ipreh awak nyan. Bukai lé. Meunyoe meunan, meunan udeb tanyoe. Artinya, nak lahé aneuk-aneuk nyang saleh, ayah ibu saleh. Ya. Idroe keu ureuëng inong nak meurumpok lakoe saleh, droe keu beusalehah. Nak meurumpok lakoe ureuëng beuet, beu ureuëng beuet. Ya, meunan beuet tajak beuet. Ladôm na ureuëng inong meunoe, teungku, ci neukalon kan? Bék lé nan deungoe mantong. Contoh, na ureuëng inong meunoe, teungku, bak Facebook ka ituléh kan, nama meusti nan Sapiah, nama asli kan. Tapi watée tuléh nan nama Sofa. Sofa kan kerusi kan? Nama Sofa. Tuléh nan, kan? Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala, ya kan? Mendambakan seorang suami yang saleh, yang menjadi imam dalam hidupku. Peureulée keu lakoe menjadi imam. Ha, tanyoe meunyoe peureulée lakoe beujeuet keu imum, tanyoe siap jeuet keu makmum. Nyan ceurita. Jinoe keupeue imum tanyoe, i rumoh tanyoe na imum, nyoe hana makmum. Maka Allah hana lagée nyan. Meusti lagée contoh meunoe, tacok sidroe ureuëng di Perak Timu, tapeugah geukheun lé Pak Camat, "Droeneuh mulai uroe nyoe lôn lantik jeuet keu geuchik." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Ka, alhamdulillah, Pak Camat, lôn ka neulantik jeuet keu geuchik, tapi gampông teuh." Geuseuôt lé Pak Camat, "Lam uteuk rimba jih nyan dua di. Droeneuh geuchik nyan." Man soe masyarakat? Bui. Meunyoe masyarakat bui, keupeue geuchik lé? Hana payah hari, ya meunan. Jadi tanyoe meunoe beuka siap ilée. Artinya meunoe, meunyoe tanyoe peureulée beujeuet keu beuna imum i rumoh tanyoe, beuna ureuëng malém, tanyoe beu-ék peutimang ureuëng malém. Kan mudah lah peutimang ureuëng malém nyan. Ya, maka tanyoe beusiap. Ka, sini contoh. Contoh, mendambakan suami yang saleh. Meunoe dang lôn ijak untuk jak keudeh. Ijak rumoh lôn, watée ijak bak lôn cara lakée dakwah. Iba ranup bu, ba ranup tutôp balot ngon ija lom. Hai, hai. Ingat, kupu jak lama lom lom. Kaya lé lom, muda lé lom. Rupanya geupeugah, nyoe meunoe adat kamoe cara meulakée. Lakée dakwah lagée lakée linto barô. Tetok keudeh teungku cit lagée pulami ni, peuduek di nyang ka grogi, di lôn tinggai kuputa lé nyoe, ya Allah. Ipeuduek ateueh kasô ka jihias lagée preh linto, ilôn takot-takot ka iba dara barô saboh ipeuduek sampéng. Toh jak dong. Nyoe hana meu'oh saoh ka jeuet tatulak, kadang lagak ho tatulak. Bukai lé peubuet ka keunan. Tidak ni, tak karib pula, cikgu galak ni, tak kabel. Bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah ureuëng Madinah geureupah-reupah bak Nabi. Mandum ureuëng Meukah nyang trok nyan geukheun bak ureuëng-ureuëng Meukah, ureuëng-ureuëng laén, "Hai, neuduek bak lôn, mandum geureupah-reupah bak lôn tinggai." Nyang na rumoh geumeudua boh geukheun, "Nyan pat rumoh lôn pre saboh, cok keudroe tinggai inan." Nyang na unta 10, cok unta limong boh keudroe, tabagi dua. Nyang 100 boh unta geujok ju bagi-bagi ju. Nyan bak ureuëng Madinah geupreh ureuëng, ureuëng nyang trok nyan geuboh nan Muhajirin, ureuëng nyang hijrah. Ureuëng nyang Madinah nyang preh nyan geuboh nan kaum Ansar. Peue makna Ansar? Peunolong, tukang tulông ureuëng Meukah. Rupanya watée ka meunan teungku na nyang na peurumoh geulé inong ureuëng Madinah watée nyan. Sebab kan dalam trok Nabi dalam na syariat kan. Na nyang peurumoh 10 boh, 15 peurumoh. Geukheun bak ureuëng Meukah, "Hai ureuëng Meukah, droeneuh ka trok keunoe, droeneuh jamé kamoe. Hana kuteupeue bi lôn nyang na le si awak inong pat rumoh." Ah, cok keudroe limong boh, geujok limong boh. Na nyang cok dua boh. Rupanya trok bak meunan. Geukalon lé sahabat-sahabat Nabi nyoe, geulapor keu Nabi, "Ya Rasulullah, meusak gawat ureuëng tanyoe nyang trok idéh." Pakon? Aneh that. Pakon aneh? Ka meurupa-rupa nyang ibi unta ka lalée ngon unta, nyang ibi rumoh ka lalée ngon rumoh, nyang ibi pulan ka lalée. Maka geujaweueb lé Nabi, "Hai, saman satu." Sini, Mamak, sini. Bèk neupeurayek-peurayek lé, bang. Geusat bunoe kapah. Ha, beuet bacut dia. Hana peue efek neupeubeut. Su bah raya, hana peue. Ka? Maka geupeugah nibak Nabi, "Ya Rasulullah, macam-macam model ureuëng tanyoe nyang lalée ngon hareuta, nyang ka ijok unta, lalée ngon unta, nyang lalée ngon peurumoh." Maka geujaweueb Nabi, "Hai, meunyoe jih hijrah, faman hijratuhu ilallah wa rasulih." Meunyoe jih hijrah karena Allah dan Rasul, fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Maka hijrah jih keu Allah dan Rasul. Artinya meunan, meunyoe jih beurangkat iniet dari gampông ijak yak seutôt Allah ngon Rasul, ka keu Allah ngon Rasul ireumpok. Tapi Muhammad hijratuhu lid dunya. Meunyoe jih jiseutôt dunia, fa yusibuha, maka jih ireumpok dunia. Faman hijratuhu lil mar'ah. Meunyoe jih beurangkat dari idéh yak seutôt inong, fankihuha, maka imeukawen. Nya, artinya, ureuëng nyang hijrah nyoe, peue nyang geuniet, nyang keu nyan geureumpok. Ya, betul, ya. Saban contoh nyang paleng toe lakée meu'ah. Lagée tanyoe prang barosa keunan, prang Aceh barosa. Ureuëng-ureuëng Aceh nyang muprang nyoe bukan macam model tu. Na nyang memang karena Allah. Maka dalam ibadah geutanyoe kan bak ujong lillahi ta'ala mandum. Seumayang dia usalli fardal maghribi, ujong kata lillahi ta'ala. Meunyoe leuhô lillahi ta'ala. Nawaitu sauma ghadin. Tapuasa, entah dudoe ujong-ujong lillahi ta'ala. Beulillahi ta'ala nyan payah meureumpok. Nyang keujeuet watée muprang barosa meunurot ni. Peue niet lillahi ta'ala, Islam beuteudong beuteugleng di bumoe Aceh, maka Allah lah nyang meureumpok. Karena gobnyan geubela agama. Abdullah Syafi'i, ya, Abdullah Syafi'i ka ureuëng daerah nyoe kan? Oh, keudeh watée ureuëng datang keudeh. Ah, kan? Darussalam tu. Ah, pokok jih keunan, lôn deungoe-deungoe keunan. Abdullah Syafi'i sampai uroe nyoe mantong dikeunang lé ureuëng. Mantong meudoa lé ureuëng. Abdullah Syafi'i geujak muprang, peue niet gobnyan awai. Islam, Islam di Aceh, maka dikeunang kubu. Dikeunang bak kubu jak lé ureuëng. Na ulama-ulama Aceh nyang jak lom geubeujuang mantong ijak ureuëng bak kubu, uroe nyoe kubu geupeugét, imeudoa lé ureuëng karena Allah. Cut Nyak Dhien jameun mantong uroe nyoe ipujoe-pujoe lé ureuëng. Teungku Mang Teungku di Meulaboh. Di Meulaboh ipat, di gampông Mugo Rayeuk. Dari kota Meulaboh keudeh Teungku sekitar 60 kilo. 60 kilo dari Meulaboh nyoe tajak ilho. Kubu Teungku Ma nan teupat Lauteun Teungku. Lauteun kubu Teungku Ma ilôn ka lôn jak. Uroe tajak meuhi geulinyueng teubacut. Tapi ureuëng keunan meutamong ijak. Ijak ureuëng keunan. Pernah dari Jakarta, dari Jakarta, Kopassus. Keunan ijak malam, yak duek, yak meudoa awak nyan. Ha, meunan. Lôn jak uroe jih, watée lôn tuan jak tu, na sidroe ureuëng hinan jipeuduek bak kubu nyan, Lauteun kubu Teungku Ma. Tapi ka jipeugah balée-balée, hinan tinggai. Sehingga na sidroe ureuëng geuceurita, ureuëng beuet di blang Bladeh awai. Teungku nyang jaga kuburan nyan, khadam lah bahasa jih, Teungku Sabirin nyan. Di blang Bladeh bak tu geubeuet. Jadi geuceurita lé balong na ureuëng nyang bak kubu nyan, Teungku inan sidroe nyan. Inan geuh nyan sidroe geuh inan. Watèe uroe geupeudeuh lampu, malam geupeudeuh-peudeuh lampu inan tinggai. Rupanya malam pajoh khauri nyan geuundang nyang ureueng duek bak kubu, nyang bak jaga bak kubu Teungku Ma, geupajoh khauri sigoe ngon lôn. Nah, geukheun lé nyan pat geuh nyan tu. Ha, rupanya awak Jawa nyan, dari Jawa itu. Trép di bak kubu Teungku Ma nyan. Ipeugah bak lôn amanah guru-guru kita, ya, ipeugah kan? Meunyoe basa tanyoe amanah gurèe-gurèe untuk tajak cok beureukat. Ha, tajak khadam bak kubu aulia-aulia, ipeugah bak peujuang-peujuang. Dari Jawa Teungku sidroe keunan ijak bak kubu nyan, lam uteuen nyan hinan jak duek jak jaga. Nyan, meunyoe meunan nyang peureulèe tanyoe peugah kon keu ureueng nyan, keu kubu Teungku. Ha, meunyoe ureueng karena Allah Rasul, sampai uroe nyoe ipuja lé ureueng. Tanyoe uroe nyan meunyoe tajak ka berjuang karena Allah, maka geupeumulia lé Allah. Na lom ureueng tanyoe nyang muprang-muprang uroe nyan lakèe meu'ah bak that. Igak nyan hana teuingat keu agama. Igak nyan teuingat geuh nyoe meunyoe keumeurdeka kali nyoe, bukeuteumong duek keu menteri sagai. Bukeuteumong duek keu pejabat sagai. Bukeuteumong duek keu bupati sagai. Akhé nyan sagai meurumpok. Uroe nyoe bukeuteumong duek bupati. Akhé nyan. Ladôm niet lam até bukeuteumong peugot rumoh saboh. Beuna moto saboh. Maka uroe nyoe sineuk nyang muprang-muprang awai. Kana rumoh, kana moto, ka seunang. Nyan niet. Malah nyang luar biasa, watèe muprang tanyoe uroe nyan, na lom igak nyan hana pike sapeue, pokok jih nyang muprang. Igak nyan teuingat keu inong sagai. Beureutoh beudé ateueh ulèe, gipoh tam tum tam tum, geuplueng rata gampông, rata gampông geuteumong meukawen. Hana pike. Na kan? Na. Teududoe tadeungoe, tapi nyang ikah padum boh peurumoh. Katanya bak kok jih padum boh peurumoh, oh, meupurata jih, peurumoh keudéh gampông jih, jih na peurumoh, jih na peurumoh rata. Teungoh muprang itanyoe droe teuh nyang ka lheueh tameukawen, peurumoh teuh tinggai, jih cuma meukawen rata sagoe. Artinya menurut niet. Jadi tanyoe malam nyoe nyang lôn peugah ilèe, menurut niet tajak keunoe. Sidroe aneuk miet muda, sidroe aneuk miet muda jak u Arab. Jak u Arab. Tinggai di Arab 2 thôn di Arab. Rupanya na sidroe ulama geujak u Amerika. 2 thôn di Amerika, kan aneh, ulama u Amerika, jih u Arab jak. Watèe woe keunoe u Indonesia, meusapat, meusapat aneuk muda bunoe ngon ulama. Ikheun lé aneuk muda bunoe bak ulama. Adak basa tanyoe abu lah kan? Abu. Nyoe paih. Ukoe hayeue, Bu. Pakon? Di Arab. Ta-eu Islam di Arab cukôp kreueh Islam. Cukôp yo, teuntang sapeue han jeuet tapeubuet. Tapi lôn nyang hana kupike Abu nyang pancuri, koh jaroe macam lôn. Tapi lôn hana kupike bak na lonte di Arab. Kheun muda nyan, jak peugah bak Abu. Na lonte di Arab. Awak Arab nyoe, nyoe ta-eu muka itôb, uroe itôb Abu muka, pakèk cadar bèk deuh muka. Tapi uroe itôb muka, malam punggong dibuka. Jak ceurita bak Abu. Heh, geukheun Abu. Geutanyong lé Abu, "Ikah padub trép di Arab?" "2 thôn di Arab, Abu." Geuteu'oh lé Abu. Aneh jih dah. Ilôn di Amerika ka 2 thôn. Tapi yang aneh, Amerika yang terkenal dengan kebebasannya, dumpeue bebas di Amerika, yang aneh di Amerika hana lonte. Hana lonte. Itu oleh aneuk muda nyan, hana mungken Abu meu di Arab na lonte, masa Amerika hana lonte. Hana, kheun Abu, 2 thôn lôn idéh meusidroe hantom meurumpok lonte. Na ka deungoe? Hana, sabab ilôn kujak keudéh kon kujak seutôt lonte. Ilôn kujak keudéh kujak seutôt Islam, pat nyang na meuseujid, pat nyang na ureueng Islam, pat nyang na Islamic Center, pat nyang na meutamong-tamong ureueng Islam. Ilôn nyan sagai kujak, hana kujak seutôt lonte. Ikah kajak u Arab, kon Ka'bah ka seutôt lonte, nyang kajak lonte meurumpok. Nyan, ilôn kan? Artinya tergantung bak niet geutanyoe. Ya, meunyoe niet geutanyoe malam nyoe tajak keunoe tajak deungoe dakwah nyang gét, nanti nyang gét nyan tapuwoe. Tapi meunyoe niet geutanyoe bak tajak nyoe tajak mita salah teungku, ka keuh salah teungku. Nyan cok listrik, nyan teupeu nyoe. Tak deungoe cok nyoe, ih, tarék listrik, keriting oh, ih. Apa ni dia? Cok dah. Teupeu. Oh, empat mak, ya Allah, ya Allah. Kena perlu rubah tu. Ah, itu ilôn cukup ya, ilôn bak listrik nyang imat bru bicara. Sebab ilôn kan pernah kena listrik, ilôn cukup ya, maka ya kuku kegop ilôn. Kan? Ah, meunyoe meunan kan? Ka, tapuwoe bak thot. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ya, ingat tatupat nyoe peue dasar pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe cukup hina bak Allah. Hina that donya nyoe, hana yum bak Allah. Sangkira donya nyoe na yum bak Allah, geupeugah lam kitab, duek sayeuep jamok mantong. Meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé, Tuhan. Han geubi ie meusaboh tijoh keu kafé, meusaboh tijan han geubi keu kafé. Tapi karena donya hana yum bak Allah, maka geubi kafé-kafé, maka kafé-kafé geupeukaya, Tuhan. Malah kadang-kadang leubeh bagaih geubi keu kafé ngon keu geutanyoe. Di kafé teuh meudoa bak patong, ilakée bak patong. Macam iseumah patong ilakée beu-ék peugöt rumoh. Allah geuteupeue ilakée bak patong, geukheun bak malaikat, "Kajok ju puji." Ngon ék peugöt rumoh, leubeh cepat kafé peugöt rumoh. Di kafé ilakée kapai, kapai-kapai geubi Tuhan. Awak aluet na nyang ka 18 thon hana aneuk, geumeukawen geulakée bak Allah, hana geubi-bi Tuhan. Betul. Talakée kaya, ka kuthan treb ka han geupeukaya, hai Tuhan. Rupanya hék taklik-klik Allah meunoe. Lagée tanyoe sayang keu aneuk keunan. Allah sayang keu nyoe keunan. Malah leubeh Tuhan sayang keu nyoe daripada nyoe sayang keu aneuk. Itanyoe sayang keu aneuk, watée ilakée, bu that treb ka ilakée. Ayah, ilong neubloe HP, ayah, neubloe HP, ayah, nyang na han Android, ayah, ilong awak, HP Vivo, ayah, weh sabe ilakée. Takheun, takheun bak jih ka saba ilée, ka saba ilée. Meunyoe jak sikula kan takheun, teumat glah nam kubi teungoh. Ilakée glah sa. Watée ilakée bak glah sa ka ilakée takheun tamat glah nam. Dari glah sa keu glah nam padum thon? 6 thon leubeh. Meunan tamat nyan takheun lom bak jih, na nyang tamong meu'en lom takheun. Kajak SMP lé, tamat SMP jak ayah bloe langgot saboh. Meunyoe ijak beuet bak dayah, rot takheun ka beuet ju ilée, tamat mahli singoh kubloe. Ka nyan takheun? Ya, meunan. Cuman dari jibeuet matan takheun keu mahli padum thon ikai nyan. Untuk hana timoh lungkai. Nah, kan? Bak ilakée ipreh bak ayah. Kon han sanggob tabloe cit hana tabri lé, sayang teuh keu jih. Na nyang sayang nyan bék reuloh jih. Meunyoe tabloe ju HP teungku han item jak sikula. Meunyoe tabloe ju HP han item jak beuet, bék reuloh jih, maka hana tabi lé keu jih. Tapreh beusiap barô tabi, ya kan? Ha, Allah meunan jih. Na nyang talakée han geubi langsong, geutakot reuloh geutanyoe lé Allah. Maka geupeubiyeu lé Allah, ho, ho lé, ho lé, galom siap, teuka siap kubi. Aci lakée linto, ilôn lé inong lakée linto bak Tuhan, nyan ban lahé nyan mantong umu 3 thon lakée, "Ya Allah, beuna linto umu 3 thon geubi Tuhan." Hana geubi ju, nyoe geubi linto, ban troh linto, droeneuh umu 3 thon, geutrok ju linto umu 50, keumah ma neuh. Geupeugah Tuhan, "Saba, saba, saba. Umu 3 thon saba. Padum umu barô geubi Tuhan?" "Umu 25 thon, umu 20 thon barô troh linto rumoh." Neulakée manyak kon. Ya kan? Hana siap rupanya tanyoe, geupreh siap tanyoe geujok lé Allah, bék reuloh tanyoe. Itanyoe teungku ilakée lé aneuk miet ban tabloe sab, ban tabloe teh, trok rumoh takheun bak aneuk miet, "Ya, hai, ka, ya, hai. HP, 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 siap, bai nyan jok." Oh, keunan aneuk miet tu, rupanya teungku ka beuet meumanyang dia. Ha, go. Sa dia, ha, ha, lé. Rupanya tatarek-tarek, bui balek-balek aneuk miet, iklik aneuk miet. Ah, teududoe baru tajok. Ha, kan? Bak iklik, ibalek-balek nyan galak. Hinan na hi seunang ya, hai bak ibalek-balek. Ah, teududoe, ha, deuh, ha, deuh, khem, deuh, yi kai klik. Allah lagée nyan geutanyoe. Na nyang watée taklik geutanyoe, Allah galak tu. Beutaklik-klik deh. Beutaklik beudôh teungoh-teungoh malam. Taklik, ya Allah, apa nak neubi lé dah lakée nyan? Ya Allah, neubi ya Allah, tengok. Kawan, kubuta vario nyan, ya Allah. Geukheun lé Allah bak malaikat, "Ka hamba lôn." Igob laén teungoh malam, meugroe-groe teungoh jih teungoh iklik. Galak geutanyoe iklik jih. Meunan rot ie mata, ie mata meuyum bak Allah, iteubiet rot teungoh malam. Allah galak jih. Geuneuk tamah-tamah pahala lé Allah. Ya, meunan. Maka donya nyoe hana yum bak Allah. Ka. Keujak lom ah. Alamat jeuet pendakwah ni kan. Mana rencana ni dia peduli ulôn lông dah. Dah. Kira demi kaya, na, ini kudengar dia. Dengar dia, ni nyang model ipiep dot, nijok dot. Ipiep di, nijok di, entah neubri di ngon dot, hai dengar, nijok lagi dua. Ayat cit, dia kata apa? Ha, paling mati, mana tempat-tempat mumpung lagi dua ni, yang mati. Ka. Aja di dalam. Donya hana yum bak Allah, tapi na asoe donya nyoe nyang meuyum bak Allah. Meunyoe bak tanyoe kulét hana yum, asoe meuyum. Peue nyang meuyum asoe donya ci neukalon. Di antara makhluk-makhluk nyang geupeugah Tuhan nyoe na makhluk nyang paleng mulia geupeugah Tuhan. Soe? Nyan kheueh Nabi Muhammad. Dubna yum Nabi Muhammad. Han. Hana saboh ibadah nyang geuyue lé Allah keu manusia, Allah geupeubuet hana ngon. Na muphom tan lôn peugah? Contoh, Allah geuyue tanyoe ibadat, geuyue seumayang, ya. Allah geuyue tanyoe seumayang. Allah Taala na geuseumayang? Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue jak tanyoe haji, Allah Taala na geujak haji? Hana. Meunyoe meunan ubé na ibadah nyang geuyue keu tanyoe lé Allah, Allah hana geupeubuet. Tapi na sipeue nyang geupeubuet keudroe keu Tuhan. Sipeue tau. Peue teuma nyang sipeue nyan? Meuseulaweuet keu Nabi. Pat tanda Allah geupeubuet, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi. Innallaha wa malaikatahu." Sesungguhnya Allah wa malaikatahu, dan malaikat, yusalluna 'alan nabi. Allah meuseulaweuet lé geupeugah Nabi Muhammad, meuseulaweuet lé Allah keu Nabi Muhammad. Malaikat-malaikat mandum seulaweuet. Maka baru geupeurintah nyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu, hai ureueng meuiman, sallu alaihi." Kamoe seulaweuet lé gata keupada Muhammad. Baru geupeurintah nyoe, Allah geumeuseulaweuet. Ya, maka nyoe kheueh keuleubehan Nabi Muhammad. Ha, Allah geuakui Nabi nyoe, geupujoe. Dalam Al-Quran, Allah geukheun lom, "Ya Muhammad, innaka la ala khuluqin azim." Hai Muhammad, gata memang akhlak gata luar biasa. Allah geuakui Nabi Muhammad. Walaupun nyan Allah peugah cit kan? Ya, benar. Tapi itu kelebihan Nabi Muhammad. Di saat Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka geupeumulialah barang yang menyangkut ngon Nabi Muhammad. Adik, adik. Lahé Nabi. Agak saya baca adik, udah kamera. Geupeumulia. Isra Mi'raj Nabi geupeumulia. Wafeuet Nabi geupeumulia. Lahé Nabi macam geupeumulia menyangkut ngon Nabi. Rupanya meunyoe ka mulia saboh-saboh benda, teungku, barang nyang seutôt benda nyan mulia cit. Contoh, nan deungoe mi? Hai, Quran. Kadok, kadok dia. Quran mulia apa hai? Ya Allah, teungku bubé, bijak bubé. Kacok, kacok listrik. Nyan kalimat listrik. Nah, nyoe. Itu habis nyoe, tu. Takut, na takut yang telanjang tu kan. Ada apa yang nonton? Takut ya. Oh, mana bang? Dah bulan di listrik aja. Ana peue? Oh. Ya, dia tu saya lu guna listrik. Kamu nak guna ni hari jak ni kan ni. Ka? Aceh dengar. Meunyoe ka geupeumulia lé Allah, peue nyang meusangkot ngon jih geupeumulia. Contoh. Hai, ka, kopi na. Ka, Quran. Kopi na. Quran kan? Nak lanturi lé Quran. Ah, Quran nyan meunoe huköm aku lanturi Quran nyan. Nyang Quran nyang dikheun Quran nyang kan kalam Allah. Watèe tacok Quran na, dan bahasa mat Quran dan iman kata nyang Quran. Nyoe peurintah nyoe kon Quran. Nyang Quran nyang meutuléh dalam, meugi alif lam mim. Nyan geupeumulia. Alah, kamu tacok lé. Peurintah nyoe. Karena meusangkot jih meutuléh nan peumulia jih. Contoh dong mengaku. Bismillah mulia buhan. Oh, neucok bismillah teungku neutuléh bak undangan. Bak undangan neutuléh. Nyoe undangan nyang meutuléh bismillah nyoe jeuet cok labu meunoe. Pakon? Karena na bismillah. Ni kan? Kan mulia undangan. Meusti jok undangan saboh teungku dari bupati. Bang jok undangan dari bupati saboh teungku, hana bismillah gambar ni kan. Ya, Ali, ya. Oh, dia baca hari Minggu, poh 11 bulan bulan. Ni kejok undangan tu kata kumpom tu nah. Hidup lu ni aneuk tu meunan ju hom ni. Apa urusan? Aduh, kurang ye. Undangan dia duduk, tapi lagi tak pandu ungu kena. Aneuk babak baliho, ibu gak gambar, kau gaya gambar, kan, gambar. Tapi urusan ni, tengok kayu yang ni, kata duduk ada gambar orang ni lah, kan? Ya, benar. Tapi bismillah, bismillah meutuléh bak undangan, undangan mulia. Meunyoe meunan Quran teungku, meumulia keureutah jih. Keureutah nyang na Quran nyan. Karena na Quran di dalam, kan ka mulia keureutah. Artinya kan mulia nyan meumulia Quran. Taeu teuk meunoe contoh. Kulét leumo, teungku, tasie leumo, saboh tacok kulét. Nyan kulét leumo nyan na mulia? Hana, kulét leumo pane mulia. Lheueh tajai ngon tatiek bak peugö nyan. Meunyoe hana ipeurae lé asèe, ka ipajoh lé seureuga kan? Nah. Tacok di kulét leumo nyan. Lheueh tasie kulét leumo, tacok kulét leumo, tarah beugleh. Lheueh takrok mandum, tarah beugleh, tadèe beutho. Tapeugöt keu lapék Quran. Peugöt keu lapék Quran. Watèe ka jeuet keu lapék Quran, mulia kulét leumo, ha. Ban tabeuet teungoh malam, taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Tacok Quran, tacok. Ban tacok Quran, ka meucom kulét leumo. Ha, pakon roh tacom kulét leumo, ka imeungon ngon kuru. Ha, ni takam sambung. Cok kulét leumo, adèe butho, peugöt keu tambo, peuduek meuseujid. Peuduek meulasah. Poh 3 malam, ibu dok, kayèe, hana kayèe, cok peunyempoh, cuma icok, ipoh. Poh 3 malam, ipoh. Sakira jih, tanyong lé kulét leumo, tanyong bak ureueng poh, ureueng poh, poh, poh. Beutôi lé ureueng poh, bau hai limbah. Buleuen puasa. Mantong kulét leumo mantong poh, poh. Beutôi lé ureueng poh, kamoe ngon lam poh, poh. Di meungon ngon Quran, poh peuet malam ibu dah, ureueng poh peuet malam icok kulét leumo meunyoe ngon Quran. Artinya buta. Tanyoe udeb nyoe teungku meunyangkot ngon, ngon tho tameungon. Maka meunjak na pilih-pilih nyoe. Bukan mandum udeb tameungon. Maka geukheun lé ureueng awai na nyang bak keudè kupi. Na ngon nyang jeuet kaba u rumoh. Na ngon nyang han jeuet kaba u rumoh seukeudar meurumpok bak jalan. Itanyoe ngon cukôp ganteng, cukôp lagak, aji, cuma di ureueng hana buet. Maka, leubeh ganteng di ureueng nyan, kaba u rumoh, meurumoh, meurumoh tu. Kaba u rumoh, i peurumoh ni, pulang peurumoh si lagak aji dia kan. Ban kaba ngon cukôp ganteng, dia ganteng. Leubeh aji dia. Malam tu mah, saya kecuali ngon cukôp ganteng, peurumoh dia, gaya patron Thailand, ya. Nyan baru. Nyang keujeuet na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi bèk ba u rumoh, tapi na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Ya, tapi nyang ngon taba u rumoh nyan berada dulu, berada dulu, dah na awak tanya kopi pun rumoh jauh rumoh. Maka ngon soe tameungon? Nyan, dikata, maka ban tamita ngon, ngon nyang hana beutôi, nyan seukeudar peugah haba biasa ngon jih, bèk meungon that. Contoh nyoe uroe nyoe bahasa jih, sabu-sabu na, jih ngon jih, bèk meungon jih. Ha, geutanyoe tameungon ngon akhé sabu-sabu, awak pih sabu-sabu nyan, geutanyoe hana meucéh miet, hana meucéh muka, ada nunggu. Meungon mantong jih, tapi meungon mantong jih, meungon jih. Tidak begitu, meujibak beudé. Lé jih, meujibak ka peue ngon jih, ngon jih. Meujibak, meujibak, tu dah hana urusan nyang tak. Ka, Bapak. Saya, boleh, Pak, apa nak, ya? Adik, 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 adik. Pak, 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 pada kuat ni. Tapi kita meungon ngon soe tameungon. Hai, oke, maaf, contoh. Na ureueng di Alue Ié nyoe teungku hantom pernah icom jaroe gobnyan lé gob sigoe. Na kan? Hantom icom. Nah. Hana sianeuk di rumoh, nyan ka dapat hak icom, icom, icom. Nah, kan? Gob laén hantom pernah icom jaroe. Aduh, adik, apa tu? Na hawa ni wa bui jaroe droe. Hawa ni. Na jarak na. Beumalem. Ayo tu. Meunyoe bui com jaroe lé gob hana meucéh malem. Ha? Meusi ngon soe deungon? Ngon Abu Kuta Krueng, ngon Tutho, eh? Jadi jak Tutho, eh? Jak Tutho sampai Tutho. Jaroe Tutho sama, Tutho, tapulok kena kecil ngon tawa jaroe. Kaja, aduh, eh? Dan pura-pura ke mak jaroe, eh? Tutho jak lakon, Tutho jak lakon jaroe. Itu gua punya jaroe, eh? Kai tung-tung tu, ni jaroe ni yang kita lagi dia, tajuk di jaroe ni apa kau? Kum, itu kan jaroe tutup mua, itu kan jaroe dari kita ni. Icong baju waktu ma, tak berapa. Kita nyoe tinggal di lati mubut laju teuka, kan? Ah, itu menggu com jaroe dia, tapi meunyoe ngon nyan tak peungon. Ya, dia kata, Mama tamangan singa akan temu-temu tu, cuma pasang kali bak jaroe nyoe, ini pasang gede, pasang bak jaroe nyoe. Menurut ngon. Betul. Jadi nyang tanyoe peugah meunoe contoh. Ayo, Kak Umi. Ulu, ulu, ulu. Ban ka mulia sidroe ureueng geupeumulia. Ayo, adik, bek cak jawab pasal leumpang. Ureueng watèe ka malem, Teungku, sidroe ureueng ka malem, lagèe tu di blang beuladi. Ban ka mulia tu, Teungku, nyan dupi-dupi tu mulia. Abu Kuta Krueng Teungku mulia, kan tu. Pilih kemeng, adik. Cok adik gok pasal leumpang. Mesti geuduek Abu Kuta Krueng, geuduek tu, siap geuduek dupi, geuduek dikeue. Neujeuet jak dikeue, ateueh dupi tu mana? Neujeuet. Mana jeuet tu? Walaupun tak kali nyan tu hana beungèh, tapi na ureueng laén nyang jipeutung bak muka. Ya kan? Bang na dupi tu, itu inan sahabat dia jak dia kan hai mete dan dapat. Karena na dupi tu. Maka ka mulia dupi nyan. Maka iduek bak ulèe tu, iduek bak ulèe Abu Kuta. Tabloe dupi lagèe nyan, padum dupi nyan 50 ribèe, dupi takot di nyoe. Di tanyoe lheueh takot dupi lam keudè kupi dudoe ka nonton bola, bola malam. Di jamong nyan deungon kon ilikeu, meuninggai bak ulèe dupi kok kuah ilanda. Iman cuma dupi kacau meuninggai ka mayang, hai, ui, uluwa ilawa. Nah, ni. Aku mayang-mayang dupi-dupi ka uluwa ilawa. Nah, meunyoe meunan geupeugah lé Allah, watèe ka mulia ureueng, mulia meusangkot nyan. Tidak. Nyoe tidak. Bang jak Abu Kuta Krueng rumoh dia, "Assalamualaikum, lôn piôh, Abu, bang geutamong, Abu, salam." Nyan teungoh seupôt hilap, teungoh seupôt hilap, kana ureueng geupeu siat di jeugok, hilap Abu, Abu, hilap, hilap, dalam rumoh teumong. Nah, ni hilap Abu, hilap tanyoe. Nyang meudigi tajak keu walu na peue takira teungku gata, tajai ka gata. Tatuléh lam bak hilap, hilap ini pakai CCTV, jangan dicuri nyan-nyan nyang gob. Hana itu hilap, itu lumboi dia ba bunoe, tajak lumboi jeumploh, banda ka lumboi kureueng. Lumboi dia meucue lé gob. Keuneuk cit, nyoe lôn peugah nyoe ilèe, nyoe meunyangkot ngon Nabi Muhammad. Ka, tapuwoe keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyoe mulia teungku, trok bak malam lahé Nabi. Watèe lahé Nabi, malam lahé Nabi teungku seungue seungab. Binatang meusaboh binatang hana meusu teungku, seungab teunang. Angén hana leupie that, su'um that jih hana. Nyoe saban lagèe keujadian Lailatul Qadar. Akhirnya malam-malam nyang paleng mulia lam dunia nyoe. Malam nyang paleng mulia, uroe-uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe, nyang peurtama uroe lahé Nabi nyang paleng mulia. Lahé Nabi ngon Isra Mi'raj soe leubeh mulia? Leubeh mulia lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Isra Mi'raj. Cit uroe-uroe mulia. Nyang peurtama lahé Nabi, keudua Isra Mi'raj. Nyang keulhèe uroe nyang paleng mulia yaitu buleuen Ramadhan. Alheuh nyan Lailatul Qadar, alheuh nyan Nisfu Sya'ban, alheuh nyan Asyura 10 Muharram, ya kan? Nyan uroe-uroe mulia, nyan malam wafeuet Nabi dan sebagainya. Nyoe bèk kado lé nan. Meunyoe meunan Nabi nyoe malam lahé Nabi seungab seungue donya nyoe. Malaikat nyang na i langét ban tujoh lapéh langét. Tanazzalul malaikatu waruh. Bukan panyang that, teungku, sebab dia malaikat. Tapi dia dah pindah ke sebelah. Tatanazzalul malaikah, bak dua malaikat. Meunyoe sidroe malaikat, tanazzalul malaikat, sidroe. Bukan lalu. Ubena malaikat treun mandum, geutreun malaikat nyan mandum keunoe donya nyoe. Watée geutreun geubuka sayeuep malaikat. Watée geubuka sayeuep malaikat, donya nyoe teutôp ngon sayeuep malaikat. Maka watée nyan Teungku, adak bahasa nyoe lagée cerita Lailatul Qadar keunan. Tanda-tanda Lailatul Qadar geupeugah lam kitab, keu tanda beuklam na Lailatul Qadar, watée beungoh kan, mata uroe teulat ijeubiet. Nyang geupeugah lam kitab, nyan tanda na Lailatul Qadar di buleuen Ramadhan. Mata uroe teulat ijeubiet. Ka reudôk, ka reudôk. Meuhi lagée meuhi seupôt bacut. Pakon? Karena malam nyan treun malaikat, jadi malaikat watée beungoh geu-ék u langét, nyoe geubuka sayeuep, mata uroe agak teutôp bacut. Nyan, nyan. Jadi, watée lahé Nabi lagée nyan. Malaikat geutreun geubuka sayeuep mandum, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih nyang na i langét meusaboh jih treun. Iblih ka leupah u langét, Iblih treun hana lé. Itanyong lé Iblih bak Iblih laén, "Hai peue lé donya keujadian?" Seuôt lé Iblih laén, "Ho, meulhèe puta nyoe, han jeuet tatreun nyoe. Sweeping brat hai." Rupanya maka watée lahé Nabi meusaboh Iblih hana trok. Ubena nabi-nabi nyang lahé mandum hana jak Iblih. Nyang keujeuet watée lahé Nabi, Nabi hana geuklik. Nabi hana geumo, bahasa Pidie mo, hana klik Nabi. Tanyoe mandum klik teungku watée lahé. Pakon lahé tanyoe klik, rupanya watée lahé tanyoe ijak Iblih bak pusat jih. Iputa bak pusat, jadi klik. Tanyoe mandum klik, kon aneuk mantong klik, awai klik ma lom. Di ma, aduh, aduh, aduh. Nyang na ileumèe bacut, Allah. Nyang hana ileumèe bacut, aduh ma, aduh ma. Ka teuingat keu ma. Allah. Ya, nyang na teuingat keu Allah. Nah, rupanya teuh sakét teuingat keu Allah. Nyang keujeuet tanyoe ureueng Aceh, han geupeuteunang sabe nyoe. Watée ka teungoh teunang-teunang syam, lé buka banjir di luwa. Teungoh mangat-mangat ka teunang, hi lé geumpa sigoe-goe. Ka teuingat keu Allah. Lagée tanyoe ék moto, ban ék moto Pajero Sport tabloe teungku saboh. Hukôm lagak 400 juta leubeh tabloe moto Pajero nyan. Ban taék dalam bèe wangi teungku, ék tanyoe jak Banda Aceh, ban ék supir dalam sat, ipeudeb AC, leupie meusam-sam, meuipeudeb musik di dalam. Peudeb musik. Tung, tung, tung. Na ureueng meuratéb? Hana. Na ureueng meuratéb, la ilaha illallah. Na. Hana. Ya kan? Mandum ulèe meuapi-api. Boh musabah bak kaca pion ijak lé ukeue supir, ukeue supir keudeh jak keunoe. Ya, pajan baru meuratéb, teureuk langsung. Geureumbung sigoe kon tabang, la ilaha illallah. Geumeugu ureueng tuha ikot bèk tajam that. Aneuk bunoe beureuti mongko itu mana buka bèk tajam. Tanyoe meunan geupeugah Tuhan. Cék ka tinang-tinang, Aceh ka laleng, nyoe ka meukeupal ureueng bak maksiat, geugoyang itu hati dah. Iya, astagfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mandum la ilaha illallah ka gempa. Meunyoe brat gempa, cit kan mulai nyang watèe tsunami Banda Aceh tu, mandum meuratéb semua. Awak, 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 cukup jadi, ya. Kira itu meuratéb, Cina lai, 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 buat lai, ma, lai. Ya, rupanya nyoe keuh hikmah-hikmah nyang geupeugah nyang geupeugah Tuhan, nak ingat keu Allah, ingat keu Allah. Ya, nah. Nyoe, meuseujid Al-Mu'in teuh tuboh na peunoh. Nyoe. Nah. Peunoh. Pajan peunoh meuseujid Al-Mu'in, ikeu teuh ie lam gampông. Beutreun banjir, sigoe hana keutuho pluek nyang meuseujid bloe. Bak geuh lam meuseujid hana ie, keunan meutamon meudungkai dalam jiwa nyang bak sagoe mimbar. Subhanallah, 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 subhanallah. Pasal deungoe muka dah, ya Allah, nyoe baru phon jam ni. Ni mutu bude, ya, tuam, tuam, perang. Nyan plueng di kampung je, lain hana hal lain, hana mesti lah. Nak, nak, semua, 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 mereka semua, keberkahan, dom, dom. Ya kan? Jadi, meuteubiet lu, ya, pun lagak, pun lu, sampai mantong aja, masya Allah, cik meuh menu. Ya kan? Tapi kita tuboh tu pemain lama tu kan, pemain baru macam lama. Berdoa kan. Imam di dalam masjid na tujoh. Tujoh yang berat tujoh betul di na yang oh, mana? Tak ada na lagi buka pemain, tak tujoh juga. Alasan macam tu, dah nyang bak nyang tuha-tuha, dah jak-jak kau meuseujid, sakét dah meugo. Ai nonton tijuk ada boleh pui, nyoe jak subah, leupui, nyoe watèe beungoh jak cok minyeuk, kan, dalam subah baru berangkat. Jak ba boh ni malam, jak ba bulèe, putreun bulèe malam, mau bak jalan, mahapit-hapit ke dia ngai, ikut dia lewat, mahapit. Hana tijuk, sok dia kan, lapis dah. Ka saboh. Nyang muda-muda lagèe bangai main futsal, poh buet beungoh jih. Nonton bola bak TV, poh 4.5 jiwoe, tuboh, meusigoe lé jak man. Selamat ke, mau keumumbo tang malam. Iya, iya. Kai lé. Hai ureueng hana seumayang, dah keu puyoe tu, kan? Ipoh tu. Kan? Kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak that cerita tanyoe. Nyan, teukalon. Nabi Muhammad malam lahé Nabi seungoe malaikat geutreun. Maka lahé Nabi hana klik-klik, itanyoe kon ada abah lôn peugah bunoe, bukon aneuk klik awai ma klik. Aduh, ma, aduh, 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 aduh. Nyan na ureueng tanyoe sampai teungoh-teungoh lom. Taseuôn han lé, kulét, lagi, lagi sakét. Lagi, kulét, kecil sakét. Bro, lahé kena nyang lom, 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 lom. Maka saya lurus, na ureueng kheun meunan pakon tai. Ya, lu, ya, na. Kadum boh ka ingat droeneuh, ilong dukung peuet awak nyoe, inong ban peuet hawa, agam saboh peuet hawa lom. Ilong agam mandum leuku hawa kubu inong saboh teuk, padahai ka limong dah. Ka hawa lom. Nyang padahai nyang kana nyan na nyang operasi lom lam kawan. Dua boh operasi, meutai-tai operasi. Ukuran keu rab pintoe juga rak jimela itu. Ya kan? Tapi dia duduk kalau. Nah, ni kan. Rupanya kalau di lom. Sakét. Nyang kurang na mak tuan sampai. Ni mak tuan. Kudu atau mak droe tu. Kudu, kudu, bau lé aneuk. Ka meureunteh aneuk geukheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aneuk meudoa. Lah, ni kata ba, aneuk. Lakoe tu hai telepon aneuk cok-cok kan dua uroe, aneuk woe lé ka mita laén. Tanyoe meunyoe nyan geupeugah teungku, sampai geupeugah teungku ni kan. Pai na geude, Pak. Oh, mak mai geupeugah nyan, oh, nyan keuh, teungku doa dah kawan. Telepon lagi, telepon HP aneuk pun. Ada ka apa? Ada ka barang lu? Mak tuan ka keuki nyang kurang na mak bidan lam kawan, i mak bidan pih geutamah ki. I mak bidan meuguru ka klik-klik geutamah dia. Dak klik mandum, na ilôn je bekerja. Gitu dia ni. Nyang leuwih lahé tu. Ijak burung, burung, burung tu. Si burung pilu tu dia gitu. Lhèe boh ramai di burung. Burung klik tu saban lagèe ureueng nyang keunong poh. Ureueng nyang meunyoe keunong poh, kan? Geudoe lakoe puam, geudumpang, geupuam reubah nyan ureueng nyang geuklik irama phon, irama Bayati Suri. Cuma meunoe ureueng nyang barang tuwoe. Barang tuwoe lagèe abah bunoe nyoe lagèe sakét, beusakét that jih, tapi barang tuwoe ureueng nyan. Nyan jikeunong poh nunggu, nyan na meuhai uroe hana poh peugah haba nyan. Nyan hai uroe tawoe malam keuhai ka kheun hai ho teuh nyan pat. Tapeugah icé, icé, icé. Pah bak dia pah bui. Lhèe uroe mantong teuingat, peuet uroe mantong teuingat, 3 minggu mantong teuingat. Leubeh lagi satu. Ka 10 uroe geukheun lé lakoe jak tajak u matang, jak pajoh mito, jak, jak. Nembak mata ka biru nyoe keunong poh nyoe. Boh budak beuteubai bacut. Tubai geude ho kuta blang jak pajoh miso gatok. Meurumpok ngon di tengah-tengah pakan ni mata. Mupok tamé. Tamé mupok, gimana cara? Padahai cit jamé bak meurumpok. Kai lé hok, pura-pura dakwah. Ka? Ibu nong, ibu nong. Ka bah, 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 bah. Oh, beda ya. Dia duduk kat tengah malam, kat depan rumah. Nyan, ulama tak yuk tak tengok. Nah, tujuh betul, eh. Teka dulang malam, nyan baru irama burung klik bak jrat. Nyang teungoh hop-hop nyan teungoh. Burung ni tadi lagi. Iklik burung. Itanyong lé burung laén keupeue ka klik. Ijaweueb lé burung nyang kiban ka klik. Agé cit ka lahé lom. Ka. Teuh Nabi hana klik. Sidroe hana klik. Siti Aminah, teuh neupeulahé Nabi tanyoe nunggu agé hana sakét ju. Hana geuteupeue kiban sakét. Nyan ban leubeh Nabi tanyoe. Artinya Nabi tanyoe lahé kon hana peususah ureueng chik. Geutanyoe na nyang lhèe uroe hana lahé. Sakét na, sakét na, tapi hana lahé. Sampai puplueng rumoh sakét, ureueng nyoe sampai puplueng rumoh sakét, hana lahé, pun itu lagi tak perlu kena kan. Artinya jameun pun hanya dua malam tu na. Imak bidan ka geujaga, ka geujaga, nyan ka dua malam. Lahé hai tem. Rupanya Aminah hana sakét. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat ka troh keunan. Rupanya geupeugah lam kitab Barzanji, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Ho trok? Apa? Asiah dan Ada lagi? Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Kubu. Pak dengar peurumoh Imam Syafi'i. Tanda lagèe deungon awaknyan hana HP kan peuleueh dalam hana HP, kan nyan jaweueb laén. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Ada awak ni. Kubu kerja aneh yang pegang lagi. Coba drone pun dengar. Asiah peurumoh Fir'aun. Dak. Watèe lahé Nabi tanyoe teucruk lahé, teucruk geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Lagèe ureueng seumayang watèe lahé Nabi tanyoe teucruk. Lagèe ureueng seumayang jaroe bak tanoh, teuôt-teuôt, jimeupeudong. Lagèe posisi ureueng sujud, artinya Nabi tanyoe menyembah Allah. Pakon lagèe ureueng seumayang, tanda Nabi tanyoe neuba sembahyang. Ulèe meutangah. Apa mudah hadek, apa mudah hadek, itu, apa mudah hadek. Meutangah bacut, artinya Nabi mengesahkan Allah. Watèe meutangah ulèe teuhah babah. Iteubiet su lam babah. Hadek, hadek. Bangun, bangun. Ummati, ummati, ummati. Jadi, balahi ingat ni. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Watèe keuneuk abéh umu Nabi nyoe umat lôn. Watèe bangkét lam kubu Nabi umat lôn. Bak titi siratal mustaqim, sallim ya Allah ummati. Neupeuseulamat ya Allah umat lôn. Jadi Nabi nyoe pun tengok sabe-sabe tersebut. Nyang ban sayang Nabi nyoe. Maka dukungan sayang Nabi keu nyoe wajar that nyoe tasayang keu Nabi. Rupanya Teungku geubeudôh Asiah geumat Nabi nyoe geubeuet. Watèe geubeuet han teubeuet tu. Meukeumat bak tanoh geubeuet-beuet han teubeuet han. Pakon han teubeuet? Seandainya watèe geubeuet teubeuet deuh keumaluan, meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Nyang keujeuet Nabi Muhammad dicruk lahé. Jadi tanyoe kan, Bu, teuh maté di lang-lang ié keunan nyang teubeuet. Dicruk. Manyét ureueng Islam ka dicruk, Bu. Ya. Geupeugah lé Allah, bèk deuh keumaluan, bèk hina. Teuma pakon na manyét sampai teulinteung geupeuhina kadang meubuet geutanyoe lam donya. Ya. Rupanya watèe geubeuet han teubeuet geukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok geubungkôh. Watèe geubungkôh ban geubeuet barô teubeuet. Nya, barô teubeuet. Barô teuk geukalon muka. Luar biasa muka Nabi nyoe putéh meujeulaih. Ya wiladatan mulidan. Ka neukhatan yoh masa na. Di lahé Nabi hana meulabu ngon darah. Nyan, hana iteubiet darah meusaboh tijong. Di lahé aneuk deungon gadôh darah. Jadi lé mak bidan lahé, ka lahé, tapi aneuk miet hana meuho. Tukon bak ayah, tapi ié keunoe aneuk miet ka lahé. Rupanya ié saboh tima, oh, hanté saboh tima nyoe ka iteubiet darah batée, that darah kayée lom. Maka saboh tima cit, tanyoe rupanya tu. Kusiram-siram tanyoe, meurumpok aneuk miet, beda jagoan. Neukheun lé mak bidan hana 1 buleuen nyoe, 7 buleuen ka lahé. Meukarat beutôi sapai nyoe piala dunia ka nyoe. Rupanya Nabi tanyoe geumat, teungoh geumat-mat Nabi tanyoe geucok lé malaikat. Watée geucok lé malaikat, meugeuplueng-geuplueng lé malaikat. Ho geuba, geujak peue u angkasa geuh, di langét. Cuba di langét, geujak peugah cicém deungon ipo, cicém Muhammad ka lahé. Nyoe keuh nyang geujanji lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk jeuet keu rahmat seukalian alam, lat batat kayée bacut. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat u laôt geuplueng. Kon geupeugah mawé. Jak peugah bak eungkôt, eungkôt Muhammad ka lahé, eungkôt jigrôp-grôp ju i laôt. Geucok Nabi tanyoe geupeuék keu lé u glé deungon lam gunong. Lam uteuen rimba, jak peugah lom bak uteuen bak lam lat batat kayée batée binatang nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé, Muhammad, binatang sujud mandum. Bak kayée sujud teungku. Nyan, ubena binatang sujud, keucuali nyang hana sujud, dua boh binatang, bui ngon asée nyang hana sujud. Nyan keuh mungken nyoe peunyeubab geupeuhareuem lé Allah bui ngon asée. Najis nyang paleng brat bak geutanyoe ureueng Islam kon bui ngon asée. Ilih payah tasamak trok tuboh sigoe lhèe tujoh goe, payah boh tanoh-tanoh lom sigoe. Nyan, bui ngon asée nyang hana setuju teuntang lahé Nabi. Nyang keujeuet teungku bahasa jih na pro dan kontra. Hana mandum ureueng galak keu lahé Nabi. Hana. Maka na ureueng nyang hana galak keu lahé Nabi. Tapeugah lam gampông nyoe, jok peugah leumo dua boh sigoe tabagi keu aneuk yatim, keu fakir miskin. Setuju? Setuju. Dua droe ureueng na galak puih. Ha, setuju. Nyan partai Karani. Nambah bak HP lôn nyoe keu gata, na cit muda-muda, asai ka mulod-mulod ka lheueh jumoh haji. Hanjeuet mulod. Hanjeuet khauri mulod, Nabi hana geuyue, nyang geuyue, geuyue seutôt Nabi, keupeue takhauri mulod. Nyan jih meuta-ta-ta. Kullu bid'ah dalalah. Nyang keu nyan, nyan na tinggai keudeh. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Meunyoe nyan ka peubuet nyan bid'ah. Meunyoe bid'ah ka peubuet tamong neuraka. Neuraka ma kah peugah. Ayo, bro. Tantang keu neuraka ma jih, nyoe ureueng mulod, nyan peugah mulod tamong neuraka ma jih. Tantang keu neuraka ma jih, nyoe peulok nyoe mulod. Apakah mama keu kalok kah? Hoi, cik, hoi, cik, hoi, cik. Hah? Peue jeuet beungèh that keu mulod Nabi? Cit taeu nyan, nyan lôn peugah keu lôn, nyoe meunyoe tadeungoe beuhabéh that lôn malée. Nah, Nabi Muhammad mulia. Rupanya hadirin yang berbahagia, itu kelebihan. Sampai Ka'bah musuh dulu malam lahé Nabi. Abdul Muthalib teungoh duduek sagoe Ka'bah, geurubong, geurubung, puang, pum, pum, lé. Patong rubah meudum. Angén dan gempa han, tapi patong geurubong, geurubung, meukulek-kulek patong. Lé Abdul Muthalib putra ni nyang hantom beureukat. Rupanya teungoh meusajan Nabi musuh Ka'bah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Terkejut Abdul Muthalib. Keumai bak saboh Ka'bah geutuek. Pat babah geuh. Akan hantom kamoe lagèe. Kucing ka kamoe su malam nyoe. Kucing rak nai teubiet su keuh. Teungoh geutuek-geutuek nyang teubiet sagoe su saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Dudoe kayém bu saboh-saboh teuk, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ahli nangkai mutu saboh Belanda, "Ya ayyuhan ya ayyuhan nas." Ya, kan? "Ya ayyuhallazina amanu." Ya. Kai meusu lom ban peuet boh sagoe meusu. Ha, ya ayyuhar rasul, wahai rasul, kai meusu ban peuet boh sagoe meusu. Ya, ka tu meusu tanyoe ya. Ya, nyang keumah. Ban peuet boh sagoe meusu. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Nah, itu yang betul. Wahai Nabi, inna arsalnaka, kamoe utus akan engkau syahidan, yang memberi petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Watèe malam lahé, nah. Jadi Nabi Muhammad nyoe soe tukang boh nan? Peue makna Muhammad? Nyang terpuji. Nyang na beuet, nyoe ka lôn peugah ureueng beuet lagèe bahasa. Nyang na beuet luwoe neu kitab Mataimah. Kawakib Durriyah. Mataimah nahu ke ya? Nahu. Itu lebih buat ni nahu. Nah, tapi kadang-kadang di samping, kadang di dalam. Nyan tak phon laju nunggu bak wassalatu wassalamu kan phon tidak, kemudian alhamdulillah ya. Wassalatu wassalamu kan phon tidak. Nyan kadang-kadang di dalam terjemah ni, Allah menyumpah dengan Muhammad nyan. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin ya. Allah menyumpah iman wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad, beuna kheun Allah. Demi keumuliaan lôn kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn azab hai Muhammad, man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan ngon nan gata, binar, dalam nuraka. Trok bak nan ureueng nyang meusinan sidroe ureueng tabôh nan lagèe nan Nabi na yum. Maka tanyoe kan geupeugah nan, beulagak boh nan nyan. Hanjeuet boh nan nyan meukaseue. Ya. Singoh innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum. Tanyoe uroe kiamat nyoe geuhôi lé Tuhan nan tanyoe dan deungon nan yah. Maka keumirai ureueng takheun bée. Maka fa ahsin asma'ikum, beujroh nan gata, beugöt boh nan. Maka nan teungku nyang awai geuhôi lam padang mahsyar, nyang Abdullah. Lagèe Asmaul Husna, ya. Nama-nama Allah. Maka jeuet boh nan nyang hana boh nan Allah. Jadi, namanya Allah. Nyan nan geupeugah lam kitab, nyoe taboh nan Allah, aneuk ijak nyang biru. Ha, cuma pui ijak tu, hom cit teh je lagi. Maka nan Allah nyoe kalau Abdul Rahman, Abdul Rahim, ya kan? Nyan nan Allah nyan. Maka boh meunan nyan. Maka nan ureueng Abdul Rahman, Abdullah, yang betul tu ya, Abdul Wahid. Abdul Wahid. Iya. Boh nan tu kan. Maka boh nan ureueng Muhammad, dia ramé aneuk di rumoh boh nan Muhammad, apa beuna Muhammad apa? Hai ramé that Muhammad dalam boh nan pun salah Muhammad, lain-lain dia. Nyang bèk bak ureueng inong nyang boh nan Muhammad, dua kali, tiga kali, keukak nyoe pada nyoe ka aman. Malah geupeugah kan, nyak beureukat khanduri nyoe kan, mungkin khanduri rumoh kan, khanduri udép, khanduri maté kan. Nyang keu khanduri, neupeukawen aneuk dan sebagainya. Nyan nyak beureukat khanduri nyan, neuundang ureueng teungku beuna nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri. Nyak beureukat nyang nan Muhammad. Tapi bu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Berarti nyan deungoe ho nan Muhammad nyang na pakai tok. Maksud lôn Muhammad tok nyan bèk Muhammad Ramli, ya. Bèk Muhammad Yunus. Muhammad nyan nan tok nan Muhammad. Nyan taundang Muhammad nyan beuijak bak khanduri nyoe. Nyak beureukat. Watèe lôn beuet bak Abu Keunirè jameun, nyan dua Abu Keunirè. Sampai lôn tanyong di lôn, lôn buat manyang saya na beuet lôn di depan lôn. Lôn tanyong bak Abu, Abu meusti nan Muhammad, tapi di pancuri Abu kiban. Geuseuôt Abu hana kuundang lé. Cuma bèk trok that tahun. Bèk tanyoe tinggai jumpa gob pancuri, "Assalamualaikum Muhammad pancuri." Seumalam leungkah bak khanduri. Tuan Muhammad kan lima kejap. Nyan ban nan. Peue keulebihan nan Muhammad nyan? Nyan baru tapeugah. Jadi keulebihan nan, dia tapeugah nan Muhammad nyan. Ya Allah. Nah, itu leubeh Nabi yang Abang kuih-kuih. Ah, itu leubeh nan. Umi jijou deh, nah. Nabi yang pertama diciptakan oleh Allah pun Nabi. Nabi Adam. Geupeugah Nabi Adam ngon Siti Hawa, geupeugah syeuruga ngon Tuhan. Apa aja dah mau kena kerja tiap. Tiap orang. Tak boleh, bro. Pokok jih geucok Nabi Adam geupeulop lam syeuruga. Watèe tinggai Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa, geukheun lé Allah bak Nabi Adam Siti Hawa, "Nyoe peue nyang na lam syeuruga nyoe nikmati laju. Nyoe bak tanyoe nyang peureulèe jeuet, jeuet, nyang peureulèe pajoh, pajoh laju. Tapi ingat, Na sibak bak kayèe geukheun lé Allah. Nyoe, "Wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minaz zalimin." Nyoe bak kayèe nyoe nyang bèk kapeutô droe keu Adam. Meunyoe kapajoh boh kayèe nyoe, fatakuna minaz zalimin, kah balek Adam. Gèt ya Allah. Ilai Nabi Adam meujawab dua. Na Iblih watèe nyan. Iblih mantong udép paspor, mantong jeuet tamong lam syeuruga. Ibeudôh Iblih hana peue laén, Iblih nyoe geupuji rayu keu Nabi Adam, bèk jipeue na larangan Allah lagèe nyan. Irayu Nabi Adam beupajoh boh khuldi. Sabab han ék ieu lé Iblih Nabi Adam geumeuseunang-seunang dua geuh ngon Siti Hawa. Nyan, rupanya Iblih brôk até. Gob seunang dua geuh, jih ngon han ék kalon. Beujeuet na akai tanyoe model nyan. Ureueng sampéng rumoh seunang dua ngon lakoe binoe, teungoh seunang geubloe moto geupeugöt rumoh. Geutanyoe nyang sampéng rumoh nyoe sagai até pulsa. Beureuloh rumoh gob, beucré gob ngon peurumoh, beusakét gob, nyoe keuh sifeuet-sifeuet Iblih. Nyan macam kamita cara trok bak lueng gob na meumasalah. Ai, dia kata jam bro, tak bèk rumoh lôn, ai kucok bèk leubeueng nyan. Itanyoe di rumoh droe, bak pintoe, bak pintoe dah ku leubeueng. Hanya akai Iblih nyan. Rupanya di Iblih nyan beuteubiet Nabi Adam. Rupanya Iblih program Iblih nyoe berhasil. Dudoe Nabi Adam neupajoh boh kayèe nyan, watèe pajoh geupeuteubiet lé Allah lam syeuruga. Watèe geupeuteubiet geupeugöt donya nyoe, satu. Macam ni tadi kali lepas gitu, story gitu. Kan? Kan? Oh, betul. Rupanya, Bu, teubiet Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga. Watèe ka teubiet Nabi Adam, Iblih teubiet cit. Rupanya sifeuet Iblih nyoe persis lagèe sifeuet seumalu. Na tom deungö seumalu? Seumalu na tom neuteumeung bak tanoh udép seumalu? Udép seumalu cit ateueh rueng gob. Iduek ateueh bak giri, iduek ateueh bak panah, peubuet seumalu nyoe. Ipeumaté bak giri nyan, bak giri peumaté. Boh watèe ka maté, ka brôk bak giri nyan, seumalu na udép. Hana maté cit. Rupanya gob peumaté jih, maté jih. Na ureueng sifeuet meunan, Bu, gob mubèk seunang jih, jih rupanya susah até. Adak mubèk seunang gob seunang jih, ho, nyoe kon jih susah. Gob bèk kaya jih, bèk kaya. I gob lam gampông nyan bèk, keu geuchik, keu geuchik, beungoh beutreun geuchik nyan jih, bèk kaya. Tahu kan jih. Kok ureueng nyoe meuteumé deh, Bu. Maka Iblih nyan geupeutreun lé Allah. Watèe geupeutreun Iblih nyan u donya, nan tuho phôn ijak Iblih. Iblih phôn itreun u donya ijak u laôt lé. Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Aci deungoe peue nyoe bèk sampoe cit na lakoe neutuka ijak u laôt, eh, woe nyan kan bukan ikan woe Iblih teuh. Kau peugah teungku akhé peugah bak dakwah. Kan. Rupanya Iblih ijak u laôt, kon jak keumawé, Bu. Kon jak manoe laôt. Peue cit? Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka keunong murka Tuhan. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, ka geularang, ka geulanggar buet Tuhan, peurintah Tuhan. Nabi Adam lé Iblih. Ban deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah, "Ju ma bagah that, ju nunggu bukon informasi model bagi bak grup ju." Ban saboh laôt ka peugah-peugah nyan. Neukalon lé Allah Taala nyoe supaya beurita nyoe bèk lé keunoe u darat, supaya bèk lé upat-upat di binatang laén, geucok eungkôt lé Allah Taala geupinah keu lidah. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan keujeuet, eungkôt hana lidah nyoe masalah. Binatang laén lam donya nyoe mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah, leumo ubé silop tualo lidah. Meunyoe kubu cit ubé silop tualo. Ya, ya, tapi eungkôt hana, meunyoe ibu mugée teungoh-teungoh neukheun bak mugée-mugée, tapi eungkôt ka bah nyang na lidah. Nyoe mugée empat eungkôt neucok lidah droe neutuwö. Maka eungkôt geupinah lidah Tuhan. Maka galak eungkôt hana lidah cit. Meukeujeuet ureueng nyang galak meuupat keu. Nah, nyang beugöt-göt. Ureueng jih kan jameun nyang galak meuupat ureueng inong, ureueng nyoe agak-agak meuupat dum. Jadi upat nyan hana musti ureueng nyoe peugah ngon babah, tuléh, peuék bak status, komen gob, tuléh keu gob macam-macam bak YouTube. Nah, kok jai gob tuléh. Keu gob, keu lôn teungku, ye, soe-soe peuék nyang bak YouTube nyan, hana lôn gob peuék ata lôn tu. Nyang dudoe tuléh di na macam gadôh peugah lucu pula. Nyang teungku nyan teungku mita péng, nyang tuléh nyan. Nyan beugöt-göt nyan. Ngon lôn hom keu tapi ngon Allah beugöt. Singoh nyang jikeu masalah, ye, eungkôt geusuet lidah Tuhan. Ureueng nyang galak meuupat di akhirat